tah kit e. Vahchoina dan kei dia kit ngai chu. Lei gentheina ahi. Lengvaisin ka mitmau sin jongle ahi e. Thina lui gal ka kai phat le lungset ka pan. Amen. Oh, eina lamton ding ahi e. Lungton mitlhi sona bei tante. Amen. Aloupi se thu hi kasei jou thei poi. Vanse lam tah gin ngei. Vahchoina dan kei dia gin ngei chu. Amen. Oh, chu mun a leng chu. Khenna thu himhim asei pouve. Khotheng nom le kelngoi nou chu tonsot a lou. Mitheng le seraphim ho toh vahchoina chim talou ding. Amen. Aloupi se thu hi kasei jou thei poi. Vanse lam tah gin ngei. Vahchoina dan kei dia gin ngei chu. Amen. Oh, chu mun lhun ding chu. Amen. Lei gentheina hin eidal sita. Oh, ka mahlel na gamtheng ong nei musah e. Amen. Sona tungkao choiya, hallelujah. Oh, Salem thah mukal ka mahlel, amen. Aloupi se thu hi kasei jou thei poi. Oh, amen. Hallelujah. Vanse lam tah gin ngei. Vahchoina dan kei dia gin ngei chu. Lei gentheina ahi, ahi e. Lengvaisin ka mitmau sin jongle. Amen. Thina lui gal ka kai phat le lungset ka pan. Amen. Oh, eina lamton ding. Hallelujah. Lungton mitlhi sona bei tante. Amen. Aloupi se thu hi kasei jou thei poi. Vanse lam tah gin ngei. Vahchoina dan kei dia gin ngei chu. Hallelujah. Kilemna dang kigel chim poi. Mipi ho ibonchauvin dingkhom taute. thei ni pen ti ho jong. Kansela ai nu so ba, halong mai ti ho jong ti ko ti thei ai koi. Pa Pathen hi jin, amasapen in Pa Pathen thangvahna ipe uve. Keiho phatman phatna nai chan u hipon, Pathen mi ngailutna vanga ichan chan i kilung hi jeh uva chu Pathen thangvah lou thei hipouvin, hichu avel vel in Pa Pathen thangvahna ipe uve. Bible chang khat isim ding kate. Galatia bung 4 chang 6 chang 7. Chule nangho chate nahi jeh uva chu Pathen in ama kona Chapa Lhagao chu ilungsung uva ahin sol a, ama chun, Abba, Pa, tia akou ahi. Hiche jeh a chu nangma soh hitalouva, chapa nahile Pathen vanga goulo ding jong nahi. Thutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phatthei boh peh tahen. Tunia hi taona eilamkaipeh ding hi evangelist teni hung hi ding ahin, amani phat hung kilah hon ding ahin, tin chu tunia hi kimanchahna ding ahin. Masapen in taona ana mang masapen u hitin. Tuni hi kipa thuseina bou nanei ute. Pathen in kum hung keiya eimapui uva, tahsa lhagao damna eipeh uva. Sil le chen, neh le chah, hetna ijakai jong le eipeh uva, lhagao mite ho jong ikou jing thei koi jal in Pathen koma kipa thusei utin, chukit le Pathen in jong alhagao va uva, aphat aphat na eingaichat dungjuiyin Pathen eivil jing jal in Pathen koma kipa thu nasei utin. Lana kona kahin bol hi chu hin tin, adang dang kipa thuseina tamtah isei nom um ding ahin, chu jouse chu Pathen koma nasei utin, taona nanei utin, tuni program ho jong Pathen in lolhing tah a eimapui uva ichai theina diu toh ichengse ding chun taona nanei utin, taochaina hi Pastor Thangneo in hin neipeh uva, phatthei tuni bonchauvin natao taute. amelmate la. Ni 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 thum sunga suhmang ding le thisan soh a lungkhamsah ding tohgon ana nei u jongle Pakai nangman ni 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 thum sung hita louvin, tukum 2003 ahin, 2024 ahin, 25. Tuni nikho chaina chan gei Pathen kum thum sung nangman kahinnau nei jop peh tah jeh in namin theng kathangvah uve. Gal nei sanpeh uvin, gal laitah in kamelmateu thu in lungdon tijat na nadim uve. Keihon vang na-o ja in lungmon lungmon nan kanei. Nangma vahchoina in nikho hijat mitlhi pumin lhagao mei tithei in, nikho 854, tuni nikho chan gei guitan louvin lhagao mei ti khom in neikou vin namin theng kathangvah uve. Hinna lekhabu a kamin nei jilpeh uve. Namdang toh kabah lounau Pakai, nangailutna chungnung neichan u, navilna vel 50 val Lhagao Theng neivil un kakipah uve. Namdang toh kabah lounau Pakai, na-o le kamchang neihoupi nau Lhagao Theng thuphon keiman kahe nai. Hinna lekhabu neipeh be. Hallelujah. Vannoi toh kabah lounau, namdang, nangma lhentu kahinau Pakai, thu hoi neiseipeh. Koima nahim lou. Adeh in December 5, thuguh te ho jong Jesu pen ni, nidan chan gei neihil uvin, namin theng kathangvah uve. Vannoi pumpi eihetna ding ho ahitai, namin theng kathangvah uve. Vanmite le vantil ho hetna neisem jeh in namin theng kathangvah uve. Kakipah nau kasei chem pouve Pakai. Tusun kakimansahna ding ho, kalhacha teni jong dinpeh in, lasa ding ho dinpeh in, atao ding jouse jong Pakai, lhagao mitlhi tah tah neipeh uvin. Online a pang jouse jongle lungthim nei pesoh kei diuvin, nakhut a kilhan in, tusun katao khomna ding ho, lhagao mei kati khomna ding ho, apat a pat achai chan gei ding, namin theng te ho lunglhan theng kakan kihing lha bang, namaicham hung kilhan in, Jesu min in kahung tao khom uve. Amen. Tun phat ban cha le tin, Pathen vahchoi la khat na lhah utin, cheu phat chun evangelist teni lhah in na ding tin, cha Pathen vahchoi la isahpeh ding uvin, ama Florence kan choi. Pathen vahchoina dingin, in kalhun ding, van in mun kalhun ding, ti la kasah ding ahi. Pathen thangvah nei pe in ahi. Tua hi evangelist teni, evangelist lun pha hin mang masapen in tin. Amani hin man jou le evangelist bu in hin man ding hin tin, chi masa sa amani lun lai in, ka pun mong khat. Phat siang chu kiphong hite in, laiya tou, chair a tou ho hi, i kikhen khen uva le hin, chair ho hi ana suging da jiu tin. I touna chu kikhen khen le dalha jing u tin na. I tou uva i ga sit jing pau hi ana bol da u tin, asa ho kikhen phat le, bol ji tante ti chu abel a kei ni asa in tin, chi masang ni kisei jing hi in, ajeh chu insunga ho lhacha teni tao ji hi in, chi agin pa ho, mi atao ji ta chu kasuh hi ngai le mi taona chu asuh dui pha hi na, Christa a bol pha hi a chu, chilai pha chu na kihe tin ni te ti chu, langa chair a tou va si si chu abel a, tin na kahe te ti hi tin, vel vel ni kisei pen ngai sa lou ding ti chu, ken hetsah nei tin, lhacha teni chu kichai ta hile, masan evangelist nu, ama phat masapen tin, ama kichai chai le, evangelist nu phat hin la jong le ta ke. Mipi ho jingkah pha. Kamang lama bang le matah kahung dingdoh le. Nung tah kimanga. Kakipah in tu jingkah jong Pathen in phat pha eipeuvin. Tilkhou le Pathen thu a hilna a pun in nei tin. Kei hin neo khat. Video advertise tiu mai le hilchetna tiu ham khat kan bol ahi. Ajeh chu ano pha le aboi le. Thudoh ho hi, ami mal mal a hi houpi a le, akihou jou pon na. I oi ka min jong ajou pon in jeh a chu. Eiva hin thakhat in kisei le. Angai ho tile, adih langa ngai jong umin, ahiam langa ngai jong umin, i ngaidan a nin kingai tau hite. Tampi hilchetna kanei nom in hiche masang chun, hilchetna ngan ti chu tilkhouna, ahilou le thil i boina ho, hilchetna kanei nom jeh a kahung ding ahi. Phat nom tabang a, tilkhouna phat nom jeh chu kahi pon. Le Pathen thu toh kitoh a hilchetna i nei ding ahi. Bible mun khat mun ni na sim u hitin, hichea chun, tulai dinmun u toh, malai a mi ho, lhagao mite ho dinmun akibah dan hi na. Pastor pa hung kit lou ta. Pastor Thangneo hung ta na. Tulai hi hoitah tah in amanin simpeh uvin tin. Acts bung 4 chang 10. Solchah bung 4 chang 12. Na 16 a pat na, 19. Hiche mi ho hi ima ilo diu ham? Hiche mi ho hi ima ilo diu ham? Amahon thilbol kidang datmo tah abol u hi la, Jerusalem a cheng mi jouse het in akiphongdoh tan, eihon jong la, ahipoi, tin inel thei tapouve. Hijongle hiche hi miho lah a achal cheh cheh louna dingin, tukal a Jesu mina hi thu asei kit lou helna dingun, hagih in gihsa lou hite, akitiuve. Chuin amani chu akouvun, Jesu mina thu asei a, asei lou helna dingu le mi ahil lou helna dingun akhamchah tauve. Ahivangin Peter le John in adonbut lhonin ajah uva, Pathen thu sanga nangho thu ngai joh chu Pathen mitmu a dih nam, nanghon geltoh un. Keihon vang thil kamu chengseu le kajah chengseu seilouvin kaum thei pouve, ati lhone. Thil jouse hi Bible a sung umlou khat cha. Kicheh cha mete hijat jong chu phatah tah in i ngai uva ahile i pengthah na thei ding. Kidang tah ahi. Ahile ipi ti dan a chu John le Peter hon asei le amu chu ipi dinga chu lamkai pipu ho, houhil ho chu achuti mong hitam. Bolmo kidang abol ho. Pathen in a thilsoh ho chu ahe nauve, amu nauve. Ahinla adonbut ji le, alethuh ji le, hiche chu asuhtang chu ahet lou ta chu. Ahet lou phat uva chu, ulta a, amaho lo a, aman asemthu lo a chu. Mipi ho chu suhtang a, Peter ho John ho chu photang a, khamtang a, suhgim ding ta. Itia donbut na amahon, kamu changseu, kaja changseu hi, seilou thei kahi pouve, chelou thei kahi pouve, bollou thei kahi pouve, a-im thei kahi tapouve, ajeh chu akicheh cheh amu jing. Jesu nung ajui un, tunai hon Pathen Nazareth Jesu mina natoh ijui tabang bang uva, amaho jong ana jui chu. Mihing nung ajui lou chu Jesu nung ajui chu. Hichea chun, amaho, amu cheh pa le ahet chil pa chu, koima chan anil ji hetapou. Hia chu ulta a iyalou uva me tile ama hi gangchal a akisuhthip ma, gangchal a mo akiphothip lou ahile, hung chal cheh cheh ding, khangtou cheh cheh ding atiuva. Mat tu ma, het tu ma, suhgim ding. Ahile, amahon iti adonbut tauvem. Nangho thu kangaisang uva, Pathen thu kangai u chu dih jo lou ding ham ati. Hallelujah. Tuni i dinmun u toh kitoh chet. Kum ni ahung val tan, tuni hung kichai le, kum thum hung nai, kum thum in. Kum ni le lha nga hung che dei tai na. Ahile hiche sunga hin, nampi dinga thilsoh hi akisei jingin, akiphong jingin. Ngaito mong mong. Tuili hijongle lut taute, nam damna ding ahi le tin. Hichan jong chu ikam a pot dinga kilom lou vang kasei ta. Koi group itobang hijongle, nam lamkai hen lang, ahiloule, ipi ham, society a lamkai hijongle, hung uvin lang, hung patep un lang, akijam lang tah le hung phoh uvin lang, hiche hung test uvin tin jong akikou jingin. Thuphon ding niseh jongle, athuphon pa chu hin dop le nahon langa hin pui lele ding chu hah ahi chu. Ahijeh chun hung patep uvin, ahung sudih uvin, nam damna ding ahi a, jou ana hi kha, ana dih talou a, Pathen mi nangman thil khat chu nahung nodoh a nasudih le kei dinga jong vangphatna. Hiche lai mun kalheng e tia hung chu, kei dinga hi nom lheh lheh sa. Nitina nisotina mi asang aja. Hitia kimi a leitol theh seh seh jong kajo lou ahitai keu. Nachedoh teng ule natouna jouse kalhep diu. Tu katheh diu, tui katheh diu. E bu jun bua, e la jun kithathang jouse, nilhum a mi li le ngan kalhep u. Hiche chu kum ni hung val ahitai kachowkidar panna. Ahile hiche chu nahung sudih a napuidoh a, ahiloule nahung phothip a, naho houbung la hung khat, naho lentol la hung khat nabol ute, hilang a kon tia nahung lo kha thei le chun keiho dinga phatna pha. GMFDI, GMFDI nati, GMFDI dinga hung ahipoi ama hi na, nampi a dinga hung ahi jeh chun, hiche hi ahahsa lheh in. Hia chu tunin thilsoh ho jouse phachen dinga kikou kou jing ahivangin koimacha nahung pouvin. Keiho jong kalung adong ahitai. Nomlou ahi nale. Chule jat chom chom lim hitata, ipi tata, ka FB uva ahiloule hoilang langa kalim kilah nasan ho jong. Aumdan chu kachate ni kilahna, keini kilahna ahiloule, khatpa toh khatnu toh kilahna nasan jong aphet uva. Ichan gei ham mona ding chu ahol u ahin, Jesun amusoh kei. Tunin keihon ipi kasei them thei diu ham. Thilsoh kiti hi keiho dinga jong thil bai ahipoi. Ahinla, tuni hin khat khat in apoina poina ijat ham kahin hilchet nom in. Mipite lungdonna le, jan khat jong nam lamkai khat in phone ahin bol in, jan ni jingkah ka thou nai pon. Ipi ham hi apu ta ka. Na in uva hung pa kolpa hi koi ham. Nikhat ni chun Molnom a mistri natong kol khat hin, Jesu ka hou nom in, Bible ka dei e tin ahung. Hi Hindi Bible khat chu ka pen taona ka manpi uvin, Pathen ahou ding dan, kol ho lah a kikhom a, GFI langa che dingin thu ka hil in. Hichu Hindi worship a lut dingin taona ka manpi in Bible ka pen in ka sol in. Hiche lim ka kikah na chu asei ka hi se. Apu mistri pa hi chu ka ti. Alungdong ka le business pon pon kit. Hiche va chun, itobang lim ham iti le, lockdown lai a, hiche kol ho hung vah ho lim chu ana hin a. Doctor lang a min ana sim. Anoi lang a khun Jesu lim toh, lai lim ho ka sim pon bep, edit jong them thei va chu. Hiche bol ho, hiche sei ho, hiche lunggel nei ho chu, Pathen dihtah ho hon vang jou le nal bol thei pon tin. Kau ham, doi ham, Satan toh link nei ti louvin, hitobang thilse ho agel lou te. Hiche ken ka hethem in. Na, ka hethem in kati pa chu, ka pang pare jong akho kha pon a thilse ma thilbol. Jou chu Diabol ahi, jou sei jou natoh kiti chu Diabol ahi. Tuni chan in mihing khat demna le gotnan hitobang lunggel chu kanei naipon, hallelujah tin Pathen kathangvah. Anei ho vang chu athengsel le mi pengthah le adihchat hi ding katahsan. Lim hi asem khom uvin. Hin hilchil masang kati na jan ning kah chan a. Tua kan hilchil a point a point hi tampi hi ding. Ajeh chu kanunga jong thusei mi kakino ngai in. Nam lamkai pa chu ajon a ahin chu. Hichea sangkhol yellow colour a pura kivon ho vel som val kisei ta. Hoilang hi ingai ham kahethei pon. Tunin live a jong amun a jong phatah tah a nangai uvin le Jesu mina atihchan a isei ding. Hiche ho khu eiho MLA khat mounu, amounu chu jat dang ahin. Ama chun anaonu hi adamlou phat na Mistress India na, Mistress India lah a nupi hoi kitetna first ana. Amanu chu taona ngaichat ahin nei tan, hiva kataopeh tauvin adam tai. Adam phat chun Manipur a Sangamon hoilou le, hitia mitcho ho home ho ti taute na. NGO ho toh kiling uva, hiche visit na chu hung, hicha chu Miss Manipur hin ahin jui. Meitei nungah nu chu ahoi tan. Amani hin ahin jui a hung u, hilai Lamka khosunga mun jat na kavil u hin, alim ho hi athansah lou chu. Mun li mun nga kan vil chai uva, hilai a um ho, nang koma um ho chu kadamna mun ahi jeh a, hilai mun kahung pha hi ahin ti ati. Achu kakihoulim uvin ahile, in mai lang khun, a banner lo khai uvin, lim akikap jat jat uvin. Hichu chu nang niam khat ipi hung ton ding, kahung thah hon le, kei niam chu tousah a, achi nungah teni chun lim akap kit. Sangkhol MK a pa toh keini chu kakikap, ti dan chu, kachate in mai a ding sisi chu abang tousah. Pathen mina kacha cheng khat hung pe poi. Hiche hi ahin solnu inao hoinu hin hilchen le hoi a hoi den. Hilai hung kitaosah nu hin na. Ahivanga inu asol nom pouvin, asei nom pouvin. Hijongle akhoh pon. Hiche va chun Tokolong sao chan chan khu packet thum a kha em pouvin. Neopi ho kiho chen thei khat cha cha ja. Khulai leng ho, hitia damlou kompi ho chu kabangpi pi. Hiche lim chu gamdang a um in amaho toh kithon asuhbeh beh uva, gamdang a na kium jeh a chu, hiche chun akan beh uva le, angol thil hethei lou. Ahilou le chu tahsan thei ho jong chu kidang chu. Atahsan thei ho chu kidang ahi. Ahile, tibukim lou umna khat nei jeh a chu, amaho chi jong bu ni ho chu. Bu ni toh kalim jong frame kakisem a kakikoi. Bu ni te ho jong hung uvin, akoi koi hung uvin. Achu min, jat dang te hi eiho sanga thilpha bol. Kol ho tua Hindu ho, ipi ipi akoi ho jong chu min amaho nei uvin ken kahe. Kaloi dinga sei ho, alim ho le, a ministry u chu ipi ham jong kahe, asei jong kahe poi. Amaho hin, asaram dung hi avil uva thilpha bol chu. Thilpha bolna nana chu kolte chu iphah lou ding. A in a nache le cha seh seh nadonsah lou ding chu. Cha naneh thei, nanehsah thei thei. Ajin tia ding mong mong a min neh thei jong chu ma koi. Eiho chu vangphatna chang lhah suh ni katoh kha ni ni le ni ko tilou le jin tia ding kiti din biscuit chohsah kikoi lou hi. Na, mi jan lang hospital, ipi ham, iti kisei ta, masa pau jang jong la kiboi jin na. Mi ngailutna lang kiti chu eiho sanga jat dangte hi them jo ahi. Ei chun cha khon khat jong kidonsah thei lou. Ahilou le khat jong jong le chibai ibol kal a aban pa khum talou. Ahivangin eimiten inei u chu ngailutna inei. Ama chu kive a jong khat ati le pengthahna ding o, alhagao khosuh chan lou kiti ti kipuna pai ve to, amon chi chu anei. Lungsetna ho ngailutna nei. Hijeh chun amon lhagao kihon kiman thei chu Pathen kihousah thei chu. Amon eiho eihousah thei lou chu. Hichu kol ho chu gamo te ma gamo tai mo thei poi. Ching u chu la. Tuni chana mission lentah tah Pathen natong pastor hon. Michol bai chaga hichea um kanaote hi kataopi nge ta khat cha bang hung khalou tum hija. Tua thuphon an dem u le chu hung lou, hung lou hija. Athuphon masanga ministry kum 10 hung lhing ta a. Kum 10 le kum 2 hung lhing ta tuni chana. Lunggil tah mitlhi lung puma tibukim lou hung taopi koima cha. Hichong chu thil kidang tah chu. Lhagao gama min aha lou phatna chu hiche chu kimu thei talou. Lhagao dihtah, Pathen dihtah ho ho chun amu thei chu. Jat dang ho, Naga ho, Maring ahilou le, Lamkang hon vang ahung taopi. Oh, hitabanga, gama, hitabang ministry anam louva. Nahon nabol u kipah me ti chu. Min hung pachat u chu me. Hiche kol vale ho jong chun amu uva chu tijat. Amaho jong chu alungthim u asukha chu. Hia chu, hiche thu hi avel avel in kasei tauvin. Ahithei le, hichea, hiche von enga hung kivon a hung ho thu hi. Hiche chu ahilou langa isei teitei a, jou be teitei angaipoi ti chu nam mite kahin vetsah. Chule tu chunga ihung boipatnau hi adang ahipoi, ihung khohsetnau hi Christmas thu in hilchen masang kating. Christmas in man uva hi ihung boipat u ahi. Lamkai ho jong cha ihung tija uva lou. Hichea ihung boi u hin nikhat ni kadin jong kasei tan. Boina ding khatcha aumpoi. Jesu Christa penna hi tuchan in, hiche tarik hijat a peng e ti kana hekhapon ken. Koimacha miching mithem lekha them hon jong eiseipeh pon. Kei jong kum seh le Christmas speaker in kache. Ahivangin koimacha koma tarik hijat a peng e ti chu Bible a umlou jeh chun kasei khapon. Nang jong naja khah lou ding katahsan. Hiche chu tarik 5 December jan pung 3 hi leiset a kamite kavil ni, leiset a kamite dinga, vannoi kahung ni ahi, van mite toh kahung kilhalal a, hichea chu leiya amite dinga tahsa mihem a kahung pen ni chu ahi ti chu ama kamchang tah ijang. Hia chu date 5 a hin, Ikipa jeh u chun Jesu apeng tai ti chu kipa thuseina le taokhomna le thangvahna, ajachan le atahsan chan in ina mang khom u. Hiche ni sun a chun mi 5000 le 4000 kikah lhing uvin Pathen in thangvah. Hiche laitah pa chu lamkai pipu ho hi alungdong tauvin, thilsoh kidang ho le thil kidang ho hi eiho koma la soh pon, eiho komin la akisei pon. Ipi tile chulai a chu, Chinkholam le Thanglinsel le GMFDI mun a chu hiche thu hi soh ham tiuvin lunggil tah in amun amun a meeting anei uvin, kholgilna anei uvin, amaho lhoh in akholdoh thei tapon. Alhoh uva akhol u le kholdoh lou phat uvin, akingaiton lunggil tah in akisei khom in, meeting akinei in. KBC lamkai jouse kikihouvin, ECA te kikihouvin, KCC te kikihouvin, lunggil tah in gelkhomna kinei ahi chu. Khat chan geldoh hih ve ta. Lunggil tah a gelkhomna kinei in, tua pat a GMFDI che talou ding ahi ti chu akigeldoh na. Tua pat a JMFDI langa che talou ding ti akigel doh in. Hia chu ache che chu thaneina inei sun u, mission a kona noroh ding, golvahna nei uva thina nei le donmu talou ding. Hiche power chu amahon asemthu pa chu ajang ta. Hiche va chun alunghang tauvin, lekha aso tauvin. Hiche chu date 5 hi ahipoi ta, ha nila nila, apeng mong mong poi, date 5 ahipoi, 25 ni apeng mong mong e ti ding, asei ding mihing khat jong aumpoi. Aum le hung sei hen kati. Hilai pulpit a jong hung sei hen lang, akhu a jong sei hen. I title dungjui uva isemthu title Reverend itiu, Pastor itiu. Mitheng tina chu Reverend kiti jong chu na dimset. Mitheng bu talou tina hi chu. Nungah a jong boi talou, pasal a jong boi talou, neh le chah a jong thengsel ta, mitheng ho tina chu Reverend chu. Reverend title kachan lou jeh in Pathen kathangvah in tijat um ta. Amaho sese chun kholgilna le lunggelna anei u. Ahile amaho sese chun 25 ni jan a peng mong mong ahi tia asei ngam u ahile, kijui ding hi chu. Tuni chan a sei kha lou piu chu. Hia chu Jesu pen ni chu kimang a, ni khat ni Christmas ka, Christmas nipi ni kati le. Hilai a thu ngai thim ho online a, Tuilung chop lou pa le loi ho chun video ahin sem kit u. Hilai tah chan la ven. Tuni gari Singngat lang toh, nai dung, agamlha dung a khopi sung nung a gari kasol hon e. Ahi chu gari auto ha e. Tuni hi nipi ni. Ahi chu Jesu in date 5 ni kapen ni atia chu 25 ni khu mang tahih in jong ati lou. Nikho jouse kei dinga kibang ahi. Ama kapen ni chu ka ta ahin silchih thu chu. Vannoi in ahet lou jeh a chu. Akum sea kimang kimang a apen ni kihe lou chu. Ihung hilchih u chu. Ajing a chun damlou khat kataopi hon in ahile. Alhu tan ama chun ipi asei em kamat tah chu. Date 3 nia pat a khu kapu khang kapa khang uva keiho jong kakichat uva. Hi leiset hi kithing ji ahi. Um a ha ha ahi. Date 5 ni thilsoh ding ji khun. Date 3 nia pat in hi leichung hi keiho dingin ahah ji ta. Keihon jong koi pi nga koi ham kana hepouve. Tunin kahe tauve ti chu la. Thilha hon ban phachen thei a. Thilha doi hon ban hechen thei uva. Hung hedoh tauva. Iti dan a Reverend ho chun het thei lou. Athengsel na velsel ho chun ita het lou. Hiche kisei le pastor ho nadem in, Reverend ho nadem in nati kit u. Kadem ahipoi. Adem in nigel hih uvin. Atijat lon lon uva, Pathen pen chu amahon asan jong ahung phatcheh. Hijeh a chu hiche nikho hon, kaneo a pat a kaman chu 25 December chu. Hia chu hon Christu, Jesu pen ni kana man chai u tai, Mass iman u chu 25 ahi jeh a chu Christmas ni kati. Christmas ni chu manmo lou pu chu me lian khom bol a Pathen thu a kihil a, April, May lang le manmo lou, nikho chu, nikho jouse ta. Ahivang Jesu pen ni kihe ta a, ihet ni uva chu thangvahna program kinei thu. Ahi chu va 25 ta na a nei kinei jong lou pi, 25 jong kidem lou pi, kimang soh kei chu. Ase hilou pi chu. Hiche lai jong ana hethem utin, tua nam sunga alen hon boina nan sem nau chu. Hiche Jesu pen ni kicheh chem a ihetdoh pau hin nam ma. Taona namang in lang, fasting ana bol in lang, Jesu chu nahou chu nadong tong u. Nan donbut chu me hingjing Pathen ahi jeh a chu. Hetkhen theina nan pe di chu me. Taona mang lou a laptop toh, notebook toh, hoilam khat na, ita chu hin koi man u le ipi lhagao in bai pol ding. Pathen hingjing Pathen hi lhagao a ihou chu me. Tuni in kin kapuna mama jing in. Ikidem dem uva, ikisei sese uva, inam u damna ding khantouna ding khat cha poi. Hia chu kum hei le Christmas iman u toh, Jesu pen ni hilchetna kanei. 25 ni Christmas ahi. Date 5 ni khu Jesu pen ni ahi. Hiche chu ana heu hitin. Abana hin. Keini hin thilha akijol lhahsah. Thilha le Pathen thu hi, Pathen hi ihekhen poi. Lhagao Theng toh thilha jong iboi uvin, keini hin thilha akijol lhahsah lhonin, thilha chun amani alhem lhatai nati. Ahile tuni chanin kapen a pat in, keipa jeng jong kum 30 val houbung upa hi, aluchang na khat jong ataopi kha. Kalungthim a kagel chu, kipui a nangpa taopi kiti la jachat mai thei. Keiho vang eitaopi chu na. Kachung vang khun atu achate phatthei ba taopi. Hoina naopui ho jong abol a, tui luisah jong abol a. Kapen a pat a kapa jong houbung lam kha chu. Ahivanga thilha matna, doi ho matna, tuna asuhdam khat cha kamu. Atalan hilou maithei, agelna panglou maithei. Ahinla, ana ve. Ken kapen thah a, ahilouleh, Jesu Christa hinna kakisan a chu, thil dang kagel. Mihon tonsot gam alhun a, huhhing ngamna dinga lhagao mang khat mat ding ti chu ken katup thupi pi. Kei tabanga ana pengthah theilou, apengthah chu katup thupi pi. Ahile hiche napengthahna dinga, Jesu Christa hinna naneina dinga, napengthahna dinga, ju khat khat chu apengthahna dinga chu, Lhagao Theng ngai chu, Pathen thilbol theina ngai chu, hiche khat tilou a chu nangma niti chu mi napengthah sah thei ding. Tuni chana mi pengthah jouse ken kapengthah sah poi. Jesu thuhing chu kahil a, hiche Lhagao thilbol theina chu mi pengthah ahi chu. Tuni chana doi le kao Satan kiman ho jong chu kathaneina samjang teng kaneilou, zero kahi chu tunia. Ka zero dan dan chu na kasei ding. ABC jem khote bou kibaihat, jem nga cha kibaihat. Ahivangin kanei Jesu hi keiman kakihe, kicheh la. Jildoh thei Pathen ahipon, simdoh thei Pathen ahipon, kholdoh thei Pathen jong ahipoi, aumsa ahi. Amen. Koi hile ama tahsan chan a. Koi le keima eitahsan chan a chun ken kabol sanga len jong abol ding ahi ti kit chu la. Jesu chu sudam thei Pathen ahi chu la. Thilha sanga nodoh thei Pathen ahi chu la. Mitchol vaidamsah thei Pathen ahi chu la. Hiche Jesu mina chu na kitong ahin. Hichun doi le kao Satan ho. Kasei jin eiho gamlanga thilha ho hi achom be a. Ha sanai sana ha thamai tham lou le kimo phun lou. Mitte lhap lhap mo vin tin. Gamdanga chu houin sung, ahilou le min program asem a in kou teng iga che le. Ahung kot ilhun a chu kot phunga pat a akou ho chu ama le ama, nei, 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 tia pengval lu apei uva na. Kiphung ji tau chu. Hitai kulbi langa din le, acham uvin hung tave tau la, na bung uvin tin le hin, kili uvin tin, bo uvin tin, kei Benian kahi, kei Nadia kahi, kei hi Kaose, kei ka kiphung jiu ta chu. Hiche phat la nung langa mipi ho chun, Hallelujah, tanglou a ikithopi uva, khut abeh uva, Jesu loupina changin, Jesu loupina chang ta sa. Hilanga thilha ho chu ka eng bol jiu ta. Gamdang a kachin doi a kajil in, ipi pi jong ati kit lou ham. Doi jilna chu Jesu min pang lou chu me. Tuibong a, hilai petrol pump koma doi thempu kana mat ho, kama ho kadong tauve, iti kamat ho. Adoi lekha toh akam mong mong a Jesu pang lou chu thempu ho jong. Lai muna thempu tampi kiman hita chu. Jesu, Nazareth Jesu min apat lou piu chu doi them hon het uva. Kidem nomna ajat jat ho chu Satan a kona nahoupa, ahilou le Diabol. Nikhat nang sei ta chu Diabol ho. Mihing pa ati ho, kona tui lungchop lou ho pa ho loi kha sei. Ahi chu asim thu, asim thu va kamu. Gamdang a lhagao gilou ho, Satan ho kiman chun chu me. Ami, ami a gathat ngai lou, pe jing. Kangpokpi langa pastor Khailam ko, a number nanei le nadong le. Hin sei ta le thei ti a. Nikhat jong, kaga lut nan le church sunga thilha ho hung peng gam tauva. Wa, ti va. Ronna ti chu, na va uve, na mel u kave ngam poi, na Pathen hi aloupi ati chu, eiho hi ta khu sei jiu chu. Thilha ho khu. Thilha te ana tho jou lou piu chu. Chua chu khat nu chu. Ta ka nao Pastor Khailam chu ta ka koma thipbeh a ding in tin. Boi la na sah jong na khut beng jin na, oh, hallelujah, anu me ka. Kei KCC ho ka ha bol be hi ve ta ai ta le ka. Ai ta hi ve. La sa na din thim be di thu se na din thim be di ki tu ta ve. Ding de in thu ta in ti te bai ta. Bol de ti to ke. Ahipoi, tunia eini lai muna hiche lhagao galsatna chi hin, i kam jong, i mit jong, i khut i keng jong aboncha kei a Pakai in ajah nom ahi. Lhagao gilou attack na bol teng le, na khut jong ngai ahi. Atin ading chah kha in, chua chun thilha ho kan mat, kan mat le. Nitu kiti nu hin asaman lui lha aluan pei chu. Mi atam jon gate mai lang, hun mai lang ajot jiu ta chu na chi tau, jao iti le chi ji tau chu. Apotna ding mun akihol uva. Ai, chinu chun Khailam chun chu. Aluan pei an chu, chu hung jam kei kom langa. He, Moti, Moti, tao lai ta, no, no lai ta, go, ati. Chua chu amai chang lai ta, Jesu min in ta, khole ta, kho be le, ja chu ta. Ai cha bana ho khut abi e ti ma. An ju ta chu ka naopa chu an ju ta chu. Kei chu mi thao nu no ro loi na taopi loi na ta in dan. Achu Jesu mina ka pho la la cha la lu ti na pe na ma cha pho. An ma nom ji. Na, thil ho in yang bola in mat ho, an na ta khat na toi mel ma wai ji. Satan galsat hiu chu. Satan te kidou hiu chu. Tahsan chate iti ka pui mang dam ta. Program jat jat a gun u ka doh ji. Ju a lhep a lhep loi u. Nochi ju a lhep loi u. Ahilou le, lunghan a kiletsahna. Achi chom chom a toh vai ka kihom ji ve. Hiche ho chu kiman ji a, kihoupi a, asunga thilha chu kinodoh a Pathen kihousah. Agim agim nei thei chu. Pathen taitom, Pathen tou. Tuna sun neo bang khu kiman la nasa ta ve. Asunga natong ho kitam di ta. Kisom le kini be. Pathen phasah le khu kalung kiman na ve. Pathen taitom, Pathen doudal hi chu. Pathen taitom, Pathen doudal hi chu. Hitabanga khu Malaya lamkai ho, miching ho, ahilou le houhi ho chun, hichea John te Peter te natoh chu, alona ji hetlou phat uva, amaho dan a hi mi akan le le chu. Tuna Reverend hon a kabol tabang uva hi na, athaneina pa Paval su chu bol uva chu. Hiche chun tahsan khat akan jou lou ding, akan ho chu Pakai in ahin le akan phat le, ipi soh in nam vana. Laina na ma um chu. Hia chu thilha na kilhep lhah sah na ti chu na jou sei la number one. Thilha na vop a boipi, doi le kau, i sung uva um ho chu. Tahsan jal a keini chan ka feel thei hon ta chu kei le evangelist nu. Kihe thei chu. Hilai mun jong ka sep chil de he ti chu la Pathen. Ha sep ma sep chil chu. Tuna comment hoi lou lou, Thanglinsei na ji nei lou da. Ipi na nga ham ti ho. Ahilou le chin khalam nung na jui ham. Ipi la na kihan lou na kivop uva. Ipi na ngai ten tin ti ho koima dang hilou pi chu. Hilai a kona Pakai na sep. Amin ho number ho ka screenshot jena ka koi na ka check na ka vet jiu le. Ahi chulai muna suboi dinga ju dona hung ho. Kidei a nute koma 100 200 in kithum ho lai a taona manga hung kilep ho. Tao pet le mi sakhao so a sum gu ho. Hethei uva mobile kilha chang ho. Alhem ho chu sei di chu. Hilai mun hi hahena hi. Keiho jong hahena hi het lou. Hiche chu langa ho comment dihlou an pi. Tijat na mam thei chu me, aning ka kisei le na tiu je di bou. Ka mat hon a, ka tuh hon a, sunga thilha doi ho, ka no hon ho. Ama tah kau na hi ho jong chu. Hilai mun dalha ta tang kati kei vang no koma kam nom e. Ahivang a ha chu o. Hivang um son thei kai pouve, asai lai mun hi anom hi e. Adamna pa jeh a chu ipi ham lhepna khat inei hon hi a. Nikhat ni chu mi keu na nom lou pu chu kau ama tah kau. Kau khat nu didi chu ka mat hon. hahsa sa che tan iti le che lou. Keini ka mai hon, insunga ka lut hon le veranda langa pa. Veranda a ka tou hon le tom langa che, i vet ngam hon lou. Acting a ja ja na bol u chu. Nilhah a acting an bol u. Acting bol chu ka ha mat dan chu. Ka tun tin, tu nilhah a na sunga thil a ka lou nang mama nai ta, bia na sei nom. Kan ti. Evangelist pu toh ei kichen sah jing he ni lam. Amai dang ta pang, pang ta ka be. Thil hi kiphong talou ama lunggel, na lunggel hi ti ka mat tu ta. Evangelist pa koma beng ta ka ti. Hichu ei be le di ka ho chu na. Ei kichen sah ham tan ka ti le, ama ti le i veng jou ding pon te. Nang kau chu chulai mun hi ti banga Pathen ni kitona attack bol a nang. Na ne nom ham. Ka thisan hi na chop them ve te. Na thisan na them a ka chop thei lou nang ni a. Na van kimu ni nang kang chan khovah masa na thei lou. Ai cho ta bang cho. Satan in lhep lhah thei lou pi vang. Lhepna chu atam e. Kei nang ka strong jing e ka ti poi. Tijat um lou hong, ga gel mong mong tong a nungah khat na man a, nilhah a na tao peh a jingkah a, kisil kisutheng a um a nilhah a neh jou a. Hiche chu sei chu la. Ahi chu ho ahe ho chun, koman an pi ji. Ipi dan a ji nei lou, mi kikah ho nasan koman bol ngai lou pi a. Mi lup le tou nasan boipi ngai lou pi a. Hiche chu Diabol a kona lunggel ho chu. Mala neh lou chu la ka ho. Ipi sei thei di. Macha sei lou. Cha cha ka pati, ka thisan in na mon chop, ka mon e vangin, ka chop ngam hi e, tijat ngam hi. Hallelujah. Hichan geiya chu kipatep ta bou chu, thilha ka patep hon bou chu, thilha nei lhep hon lou, pa chu me keini hi. Ajo kit na chu, khat ka mat kit hon ta. Kangpokpi langa Saparmana school kai nunga. Thisan ka tu cha. Tin ka tiang chi vai pu chu i het, i kihet khat ka cha thei he. Ka toh khompi hon min jing ho, ka sang so ho, se kan ko ke ba kan ko ko tu ba, kan ko sa. Na chapa thisan ko ha, na ka dul cha. Ka lutna thei ding mi thum bou aum e. Ka u chapa Seimijoi toh kei chapa toh khat ma sung chun lut thei e, thisan u hoi vang e. Amaho kichat. Ahivangin tutun lutna ding bai khat langa taona ngaicha toh ho khat aum e ti pana. Ka pui hon a evangelist pu toh ka chepi hon le. Bungmol langa glucose kikhai khat ana jao. Ani dang a lai ko taona in ani chu taona ngah ho umna lhan bu ana kisu. Hiche vang pa sung in alut. Na ho jouse nei mu lou vangin na sung na lai ho ken ka mu thei. Lutna mo lutna thei ka he. Keini sunga na lut thei dem te na lut thei ponge. Sa kan bol cha ham cha nu me. Ahi chu ho chun koman an pi jiu hi chu. GMF le uisu thilha la khatiu la khatiu to ka dang hilou chu me. Ahi cha kiman phone choi nunga ho chu hi jiu chu me. Ya chu tua ka pang pa deu jong kho kha lou pi, koman so ja ko. Kihe chip chap chu me. Thilha ho chu kiman ahi ja chu kihe chu me. Amaho chu ti to la lungdam lou di chu. He thei va. Molnom la koi te la pastor khat chan ni jong. School a oi a pang. Amu achup tan tan e kan seidoh ni chan e pa min chu pastor chu pa chu. KCC pastor. Hichan chu sei tan a. Achanu hin mi ape a. School ho hin ama chu min ape a isa an pui chu. Ngata, ngata, na mi pe chu ngata. Chapa naopa ka deichat, chapa thi ta. Aman adei lou. Apa jong ka tha, chapa ka chan lou tho tho, apa chu thi ta chu. School neipa pa thi ta chu, dong sat, khang khang sat. Achapa chu chang lou, chapa na thi di chu. Ahivang tua hi midang khat ka jana dong a chu chiang ko lou. Hitabang mite chu hiu chu me chu a chu ti lai tahsan a, keini seiphatna thu asei dang kati chu. Boi tukal ki control lang mi jong suboi ta hi, mi pat ta hi in. Mi pat ta hi. Sei khat thei lou chu. Neo khat a video min a hung kap dan viral sa sa pa hung leng jal a kipodoh jal kihoutohna jong ta lou. Tua lai mun dem lamkai a pang. Ai chu Church na dem lou, na dem ding, ahivanga chunglanga chu amin chunga chu pastor kijih e. Ichan gei khat a lamkai hon thil ho chu het nom nei ho, hung ho chu kihou thei chu me, kimo dem dem ngai lou pi chu me. Tijat um ta, kei ni ka het hon chu, ka het hon lou sei ni ve ta. Ka musit ka het lou, sei lou thei ka het lou pi chu. Gamla le jou lou na le jam la lou ding. Thilha na kilhep lhah sah ve nati chu kama ja kan chu. Thilha koima chan lhep lhah kan. Pasal khat in, ajou jou an bola ka kitaosah le. In tham hanin, in sual lhu hanin. Kei ama chu bol thu chu me bol thu. Diabol sun neo loi ho bol chu me. Ga kan bol thu. Kei le hon, mi som na mi din, sun neo tha ding, bola ta sim thu. Bol thu, sim thu, jou le nal kiti chu Diabol a, ahou pau va, a Satan pa hi chu. Eiho Nazareth Jesu hing hou ten. Hichu chu kibol ngai lou pa chu me. Koima cha cha da sa sang kison lou ngai lou. Niseh a taona ta jang jang ngau, tampi ni ngau la. Kichai chai la ka tao pi hon. Langa phat ka man ni ja taona ngai chong kipa mi ngau. Niseh a som a ja kitaopi a thilha sanga ja neo, jat dang te khat ka mat hon a kan pudoh got chan hon le na kikhen chan. Atha got nunga, pao het jouse kita, kithoa kihou ji ta. Hichan a chu mo hung a drama hung bol thei lou pi va. Jesu mina kimana kiphunga dama kile chu. Hallelujah. Hia chu Satan na kilhep lhah sah hon na tiu jong hi jou ahi. Hitia na sei sang chun, hiche sei ho chu hung uvin lang, chomkhat beh hung tou uvin lang ka taona man hon ho, ka thilbol ho hung ven ka ti. Vele na ve pon, phale na phachin pon, hiche va chu gal a, mi demna na bol pa chu, nang na Pathen kikah ahi. Hiche lai chu Satan eilhem lhon pon. Hiche thuphon um dinga jong, hiche vantil gilou a hung kiphon chu. Ipi ham itile, ipi hung sei va iti ham itile, hiche vantil gilou ho chun thil dang hung sei lou, hiche lai jong kha chu vel 70 kisei ta chu. Sun khat ti ti hi. Hilai hi automatic um thei le hoi di ya na. Achi su ho, athao ho, achi di di le hung ha ji na la. Hiche va chu lhagao na kilhep lhah sah ve ati na point pa hi. Thugil khat in sei te din. Tu, April 16 ni chona hi ahung patna chu. Ahile, 20 ni a hi, 27 ni a hi, ipi asei a. Hitia hi sun a hilai ka kijam. Kan khote hin na u jeng chu nge ti chu kei chu ka kijam. Ai, mi hi hung pu the thu chu ka ti. Iti hung man te hung pu the thu tin name plate hi. Agam kai chi a name plate hi an kichoi chu. Bye, hi, hi, bol chu kana. Ka chapa hi munu mon chu chu lo le, ave jo sin ja khat ni pi ding le. Ticket na la ding ka ti ti chu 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 he hoi nam de. Aja ja chu si. Ahile tahi, hiti ka ga lu chu mang ka ti dem, ta ka ti dem jong ka lo. Name plate le kha na ta hung kichoi tin, ai tahi i vetsah chu. Abon che kei ma chu ngaidam thum chu. Ka gam u akileng tan. Keiho gam jong, gal in nei bol, gal a nei bol ding ahitan. Kati uva jeh in nei ngaidam un, ka kisurrender le ati uva ahitai na. Aban aban a ka kitol u agam chu kei chu adang ka boipi lou, amun agam chu ka sim. Thangting kiti loi, ahilou le Siden, ahilou le ko, ata ta nem nem chu sa sa kan kichoi uva hung kitol chai. Kei ka na u jeng jung dan chu. Ka cha cha kha jo ahi, ka koma cha ba jing ko ka cha ten cha don ne the no chu. Nan amang si hin te ta kha ni hung bi kha. He, katin, mi hung ho chu nahet lou ham o. Chubang ging hen hung jing a nakidang uve kati le. Chu, amang pau hi ne ti. Ai poi khat te hung ngai loi uvin, ngai loi uvin. Thil kidang tah khat aum e. Nakihou ho tong chu kahet, na kan ka tiang, hita nia ha mo ne tiang chu kahet. Na pu John in nanu cha chu hing de, hingpi ning sing in ati jong chu kahet. Na, apana kihou chu kahet chu. Ahivang a nem le chu na pu John ngai, ngai thu kasei kati le. Sei tong ta. Mang hi jam hilou lou. Apana ka ma ka min nem le nan kichoi uvin. Ngaidam a kithum uvin. Galpi kidou diu galpi um dei tan. Ahivangin na jou pouvinge, hi a chu kisurrender na tabang a, hiche nem le ni kan kichoi hi atiuvin. Ami ho chu kavet le, gulgu tabang ngan. Ahilou le, ipi sei dam Negro ho tabang ngan. Mihing ho chu ta ka kimai na, akihoupi diu ham bou. Hanu akitol doh uvin. Na pu John ka lal vale ka hai thei te kati. Cha cha don ta, cha cha don ta kati. Ka hai chu kino jing kati ja bang chu. Ka thil mu chu na. Ahile cha ta chu cha ka don uva nilhah hi, maicham ka sim tao khom na ka neu le. Hiche April 16 a pat na hung kiphong phong jing chi vantil gilou ho chu. Hung ta chu kiphong. Hepi, hepu. Na masang hon a, tuni na li na neuvin, na suhgim diu dan a in, na masang hon a, na keng ka noi hon a, na hou Pathen anti ta chu. Na hou Pathen, na nei u na Pathen u ahat tame, ati. Ahi cha chu keini ka kipa hon chu. Hilai chu chu me son neo ho boina, thilhan jou a sei ahin, atah a sei poi tu. Thilha chu na mat dingin, Jesu mina thutah na seisah. Ama mihina thilha chu jou chu la, aphalou mi that mi sumang chu me. Hepi, hepu, na hou na Pathen u, hingjing na Pathen u chun, nangho loi keng ka noi a chutli ding le, na keng ka noi uva dingin, hi ka mite jouse le, kei hi eihen in eikan tauve. Vo, loupi behseh ka kipa hon Pathen ka thang. Tuhin Kangpokpi lhang, Saikul lhang, ka chai thei lou nau ajeh khat aume. Jing 28 na khu, Saikul MLA nu toh, Kangpokpi MLA pa na kou diu. Na Pathen uvin asei e. Amaho jong khu tha dinga ka koi u ahitan. Na Pathen uvin alungset uve. Amaho jeh a chu tuchan a chu langgam khu bit ahi ti chu. Ka lung hon adong MLA ni kou ding koi hita. Kou loi uvin. Kei hina le keiman ka gel a ka sei ahipoi. Na Pathen uvin ka sei nom lou lou ei sei sei e ti chu. Hichea chu thil kidang, MLA pa doi a ka bol nau, ka tha got nau, doi la a Kolgam a chepa, doi kilahna man jah abon a, MLA te masanga ka sei lou le, min nangin na jou sei ahisah ding ahin, kouvin ati na Pathen uvin kouvin ati. Ahi cha chu kol ka bol hon le, Pathen hi mi phai jeh uva MLA ni hung lhai jeh hon. Live vang ka pe lou piu. Insunga ka tao khom uva Pathen thua ka kihoulim uva. Doi a abol uva. Vetang oi phat mo dan u chu. MLA ho jong kitha got u chu la. Koi ham abol chu. Anoi du ho chu me abol chu. Kidang ka sa da. Kidang ka sa da. Pathen in chu phatchimna dinga MLA teni chun sol a taona ka man uva, thilsoh ho chu seida ta kati gin nei ahi. Ahivangin abolna lou le, atha got nau le, atham nau chu seida. Mizoram ka che chunga airport a in anga uva, airport a pat a eipu pai pai uva. Ai khat in ato langa vei e ja ma, khat in alu langa ka houpi uva. Kisihna nei a taona man kan hila Pathen thua ka kihoulim uva. Hichea chong chu ana hi. Athi dinga um ahitan ka tha got ahitan. Hiche nia Pathen hinna kisan jeh a chu alona jing hi hiva ka dam. Kidang mong mong MLA pa hin khu chu hung to ta. Pathen. Hichan gei chu asei china akhat pa jong kap jing ta chu mithi lung jing ta. Akidang e Pakai ati. Thilsoh tampi um ahi, phatchim tampi kisei doh lou lai. Damna di bou lou. Hiche chu iti dan a keini thilha nei lhep lha hon dam kati chu. Kakeng noi hon a chutpha dinga, Pathen in Satan ho chu chutpha dinga laiya hung hen tum hi chu. Nagal u vang nai mong mong tai, kotbul hung gei tai. Nagel sang uva len ding, nagel sang uva gang ding ahi. Hepi kisutup loi uvin. Gal bol ding kiho kahiuvin. Na Pathen uvin eihen u hi o. Hoi pu thu ro ha chu. Hoilanga nan pat diu ham tile Imphal khopi a kan pat diu. Nan kute phone bol hen, Imphal a nasopi ho kong loi hen. Aman Haokip veng langa boipi kin Khongsai veng kabol. Adih chan hi chu. Haokip veng langa boipi, Game Village langa boipi. Game Village lang, Langol langa hi, Haokip umlou vang chu, piam khat chu hi maithei, pahcha khat chu pah hi maithei. Ahilang jong chu aboipi. Kei chun Khongsai veng ho chu abon cha kei uvin, lenna khat kinen kidom doh le kati chu. Khongsai ho kichihsah langa. Amaho sanga ching mihing um talou. Aching mong mong. Bible thu jong hi asei le na ngai leu chu. Akal a khun amaho jong jao ji ve. Iti kikou va, iti kihou vanga khat chan. Chin kho laka ngol thim nin. Na ministry chu kiboipi le, ipi gal, ipi gal nasei ham. Hita ni eo sa chun tari, 7 ni la na pa neo ti ni na lut di hung ta. Kurul ni langa sak chu me. Hasan sa vo, hasan sa ve. Apul na dong diu he. Te phone ka tha. I chi jong le lu langa pan i kiang ta lang hi ve ve tin. Kan kute ho mo ma Khongsai veng a chun le. Ama kara a um kati bo. Akimitsah thei dan a. Ka lungdam lou lai. Kikhoma ka chi ni lha va. Hiche va Thanglin in jong Pathen anop lou le Kumala hi ding. Pastor Khailam in jong Pathen alunglhai lou va le, Tumba hi ding kan ta kan chi. Kichu va mei ho nasan kithat hiu chule in ho nom thei va. Ahivang ka lung asen, ka punan, ka lainan, kan kute hon. Ka chu na ka sa ding sa ding, ka naote ho jong ahin khu bei jong ho. Hiche a chu kitiam e, ka tiam liu ahi. Na ka sa dan. Itobang a kiphone vangin angai tapouvin. Tunin MLA pa chapa khat hin chuchu ana ja in ana he in, avan sese kipun, kitup tah in akho thinglhang lang kho chun ana che mang ta. Tunin agenthei jousen ama chu abeng tauve. Hallelujah. Pathen ka thangvah. Hoitah a YouTube hi ana vet hi chu. Hia chu thusoh chu pula pana vet jeh a chu kichih. Tuhin Solal kiti hon, Nehlal kiti hon phone abol uvin. Alhem uvin, ajinu koma jong khun ipi ipi ham khat asei uvin. Keini hin doi abol a, chi sese kong doh thei lou ahitai. Chi mong mong hih uvin ati. Ipi khoh tah a naho chu doi a nakibol a, hiche vai genthei tah a nakitousah ding. Hibang kathei da. Naho jun naho eh lhin ding chu. Mi khat doi a nabol a nanlimset a natousah a, eh nalhit nom am kati chu. Thil jong a om om isei le pha chu ne. Doi bol ho jong kamat ji hon ahi. Tuibong a pa kamat ni hon jong chu nom chu la. Tui khat kila, khat kihon a, tui a mi kisuboi gun kei kalunghang chu. Doi bol ho ijat ham kamat ham chu la, hoi pon jong sei chu nikhat nia. Khopi veng a pa chu kaga che hon a, adoi jousen la a va. Pastor pa min ho jong kihi chu la, not bo a chu. Seidon kati le sei la. Asim chu me. Abon a leitol a mei a kahal lhah uva. Ahivang a ta ho, homeopathic ati ho, na, non sa pa ve pem thinglhang lom tabang ahilou le, company lou khat ho, aja. Nikhat ni chu nungah khat hung in, 7000 lut in lou isempeh e, chepa chu, akipan kit. Ta New Buljang a um ve ta Pakhai pau ho, doi thim khat um kit. Hiche pa ho kana mat masat pen. Amin jong khu Sun Neo mama. Eh? Thong Neo. Achi Thong Neo kiti pa hi. Athi ding koni ning koni kan ahung an pulu vin chi va. He nu lam media nei sun lam ka lim jong kap na mun tin a viral san na. Hitabang hi bol tapong kate ati. Ana kisih. Bol talou ding nakiti mi kana taopi na na damdoh tu kana bol thotho. Nomtah a isi ati na hom som maicham khat ni. Houbung chairman pa ho kipah kei mai thei. Ahi chu ho doi choi ho ban vetna koi lou a nodoh lou a haosa hon jong. Houbung lamkai hon jong. Ipi dinga chu va taona manga hung pa chu vetna kikoi ham kati chu. Pharisai ho, houhil ho, lungput chu na lungthim uva lut ta. Tuibunga doi thim pa jong. Laiya kana vet hon le Salbunga kajolte mi haosa tah khat in chu hung. Hiva na nam ham o, 20,000 chu nung le ta kan ti le chu. 20,000 kan pu hon a hiau lam chi pa lai kitaosa chai chai le. 20,000 chu pi pa nga ta, hung vang kai hon chu chu vai pi bol ma ta. Hiche mi du mi da lou la doi a kisim mi ma kamat hon tai me. Naosen pi na dinga 40,000 lut le ta, 20 advance a kape. 20 toh ai kan pu he kapi pa hon. Ahivang kei upi di kit hon he mong chu kataopi la nao mong chu dam ta. Athimpu pa pi dinga 20 an pi be chu keini chu ipi le kilom ipi kit hon lou. 50 ham khat chu maicham bom a chu kahen a. Kile ta. Athimpu pan, henu le mi jat na koi mo ta 50 kati le. Wa, nani ani na kimu lou di boi ken jingkah khat na 70 80 chang kamu e. Asum koi chu thimpu pan bom asa. Kei vang 10,000 noiya kapat lou e. Na, nao kana da cha bol chu. Ata chipa chu. Ale na doi hoiya na kajih ham u boi na doi le. Shillong a themkhat kala, themkhat kabe thu jia. Atang le kadi pa cha he he nu lam ta bol jang am pa thu kasei he. O, ama na life a na vet. Kabol jin tin, themkhat thu jong hi abon hilou, hat jou lou. Achu Christian ngani jeh a chu. Chua taodam kei tin vang ana jan a na kidal gam ding chan chu. Hoilang a jan hitam kei le. Ai cha chu chong hama kapho ta kapho chu. Shillong a themkhat kan da chu. Adang kadih cha ji lou chu ni. Ahung dam ji lou a, dam ding ta hung dam ji lou a, sum le tampi kilai ta, chiki ka dip cha ji, i lunggel nopna dinga jui don le, chu ka phana ji. Adam tam, adam lou tina hi chu. Ala numei nunga chapa ho, an kote het lou va, agu a, ahung ho, hoi ti ka bon le, ba along amum khu na, pa amum khu. Chuta khun pa ka su ja, bottle, i ga don sa la ni ha mama la thian le, hiche chu, na nao hi thai ta. Hospital a abortion na bol le, 5000, 10,000 hon in, 10,000 nan kichoi le, iti le, an kichoi chet chet in, nunga ho ka jan le. Dam hi jong na sei talou, dam jong na sei talou. Aboi chu nupi ho hi. Ka na ram le na tai ta ka ram lam ti chu ka. Ni hung ke ke phone to khu chi ma me. Asum le kilepi ji talou in phul jiu ka ha dan dan a ti chu. A leng leng in kihou tau te kho hi. Ai chong te kisei ngam lel ke. Kisei nom lou chu sei ngam lou jong. Ai chu ho chu houbung, houbung a chiang u chu. Tuibung Laijon veng a pang kho hung le, in tom langa pa kho le jin sa te langa lut lou. Hilanga na lut le, ka doi boi de ta tom langa pa la kho jin wan lut sa. Ahivanga Pastor Jangsen no ro ri lou nom ta na ni khom pia chen pi jing. A Jangsen ba no ro lou no ni te na no ro. Khutina thempu uma doi choi uma, khutina ju addict uma, no chi jo uma, aboi dimset, iti dan a tuni chan a hiche ho nodoh na ding le, hiche ho semphat na dinga, dan na kisem lou ham kati chu. Iti dan a nampi a dinga gal jong kichai nailou, ta jong gal khat um be kit ding hi nalai. Hilai a genthei tah a mitlhi longa dapsa pumpum a, nu nao chapang tao ho chunga chu dan na sem ham kati chu. Na min u na tokah uva keh ham. Thil idih gel ding chu me, nam damna ding nadei le, adih gel tang, apha gel tang. Ipi dia ulta pulta ihin uva nam kong itol u ham. Nam damna dinga adih pa Pathen dih tah iho tokah uva damlou ding chu. Nam gal sat ka um e che va hi. Jingkah nilhah doi le tao Satan kimatna le kilhepna mun hi chu me. Hung tang lhagao mi nei le. Satan ho ka kichat hon lou chu keinin. Ka mat hon chu Jesu mina. Na thempu ho jong ka mat hon chu Jesu mina dong tao tun jong. Buljang a pa chu Buljang hon dong uvin lang. Tuibung khopi a hon, Tuibung khopi a pa chu dong uvin lang. Lamlhanga ground a pan, ama chu dong uvin lang Laijon venga pang dong tau. Thempu hopna jouse ken, ahung kisurrender lou, akiphung lou khat cham talou. Tang kiphung ding sun neo. Kisom le kini neipa. Akitam mong mong ta chama. Hung kiphung soh kei diu ahi, nikho lhung ding ahi. Naloi na ho jong kiphung ga mai tai. Bol tapong e don. Jou hilou chu. Among chu hilou le sol tang u ne. Ka jou ham ka tam angai diu chu ta. Paite chapang nunga nu ka man na doithim mi nga hung kisuto uva cheva leitol a anga uva. Insunga chapang chu doithim u toh ka kichu. Naote ni ko toh pang dia, Jesu toh, kei sempute toh ka pang da, i kikhoi diu o. Ka man hon insunga hung kiphung ta. Hung jou pong kate ka thi dei tai. Achunga doi power ho jong bei gam tai ka thi dei tai. Ka chanu Ningpi koma video a pana. In mai lang chu ka kap ti. A um te hi ve. Chapang nu ka mat hon phat na kiphun chai ba. A ang hoa kichim, a jun tha hoa kichim, kiva varanda hon a kisut na. Kum 16 chapang. Valleu nu. Sangkhol jong an kiten a sa lu jo jo lo kiu chang a na. Ka mat kon hon a van, ka van hon a insunga ka ki. Kokta pa jong chu khamu sao, thempu pai pai. Kin ka het lou mel loi pu jong an. Ka pen la bon va to mi nga chu thempu ngan an. Lai rang noiya pa ya, chunglanga pa ya, lai sa pa ya, bon va na. Hilai chi lei hi ka doi lha nau. Nang na ma pan in doi bol hon doi lha na bu ya tin chu. Thil hou ka hilou pu chu me. Agam nei ho jong avang phau, vang pha phau chu me. Hiche lai mun hi ju le sa na kine na le doi lha na mun ahin. Nang na hung phat in ka lha thei thei ve. Thempu ho sei ka sei chu. Chapang nu chu ka kichu ta va bon va. Tham ga ning ka window ka sara na jam. Chi do a bon va chu tham ti ka ti chu. Thil bai neo cha kitoh ta lou pi chu me. Ta jong ja, ja na, a tui po doi an bol vang tha sao. Jesu mina ka me ke ji. Vel gup lang ta chu. Ka thu hon i tam chu. Nupi te si khat an sol va ka man dan. Saturday ni khat. Ka nao sang khat i pi va. Na chi ding, a tui theng ka nei sun sun na thahat na da na don ding na ti ding. Hita chu na sei ding ta in sol uva. Nang ni mu phat na kitheng ta hi. Iti don sa ve na ti am. Evangelist pan khat a don ding, evangelist nu khat a don ding na ti ding. Ka nao ipi ti dan a min seidoh hi na ti jouse chu ka seidoh ahi tam o. Ka nunga nga khon ka la a, a tui teni chu ama khon a, Jesu mina ka meh chi. Ka meh chi. He nu tu ka le ti wan pang ta hin ka ti. Ai ko ko ke va. An sung va ka chate khat thung in tin le. Anang chun choi le chun kilompi na ti va in choi sa. Ipi dinga, ale, ipi pi ti kihou va ka ti le. Upa lin tah tah ni jong to va, an sung va chun pi ta. Hiche lai mun a khu, amahon thempu themgao ho dem uva, juhun ho dem uva, khamthei ju ho adem dem ham. Leiset hi chu me cho cho um di mo. Hijeh chun amani khu akibol lou le thei ponte. Koima cha koma ka seidoh hon lou jan a, Kaoleng pa hung kiphun a chu pen sei tam. Tu jan jong le numei na ginchat hon lou khat in mi an pu ding. Chi tui tah an ne hon in an ti ding. Na du pen kolbu toh mai ne hon pu ding. Ne hon hih in. Ajeh chu keiho thilbol ahi jeh chun. Koima chan na seipi ponte, na Pathen in seipi hon in ta kan seipi nei. Mol kong len doh chan hon le phone hung chat. Hoiya nam hana jo na boi. Kang hon te nu, ati. Hung loi loi hon o. O so, o so. O so chu di he koi o phone chu. Kei nong ka kijil ji hon o chu me. Ka kina, ka kina ji hon chu kei ni hi. Ka kihana hon a la ka kingai lo. Bang la bok sik ka kijil ta. Phone ja cha kong kina man di cha. Tu jingkah chu phone chun het na ka ti. Hi hu chu a ti. Mi kichih kit chu, ahi het kit chu bang cha het kit. Ahilou langa pan la lo na jin. Hi hu chu na. Kang lun han le, mi le bu chung kithah cha. Hi ban Jesu min choi nang pang langa hon ka bung lha. Ka ne ta lo. Tu kal a tui adih dia a tui hung kichoi hin na ne lo. A tui hung kichoi. Doi la ka min na lhem hai na ti chu na jo e ka ti nei cho. Ha bol na bol ve ti chu doi thim man ha bol va thang to mo vin. Doi thim na jan hon ho na su. A lung hang vin. Hitan ha bol bol ve nai vangin a lut thei poi ti chu. Hallelujah. Na hon na het lo he ti chu. Ka het lo dim se. Chukit le a bana chu ipi asei kit nam. Tunia chulai muna kani lei ho, juhut, khamthei a kive ho na sei hi. Khamthei sung ho hin, aji teu, acha teu, that gam go ta ve, lunghang ve ti. Lai muna ho taona na chi ta lo ding, taona na chi le na keng ka kap ding, pa ba lu ta ja ki u ta chu. Sum ngai lo ho. Ai chi pi dinga chu, na juhut cha pha poi ta kisei chu na ma ham ka ti chu. Juhun te nupa ka mat han cho chi va hi. A juhun dan han a sei chu na sa chu na. Mo nga thei poi ti chu. Ai le tuni hin kha ding a tam e namdamna dingin. Keini a pa keini thil a na lhep lhep na sei sei uvin. Keini chu chu ka dei poi. Tunin kha ding a tam e. No chi hol ga ve uvin Old Bazar le New Bazar ja no ma. Ga ve mong mong uvin e. Houbung mi hi chu amaho khu. Ailan Old Bazar lang, New Bazar lang, Tuibung lang a, ju kijo ho khu koi jo nei sa ham, ei mi hi chu. Ju jo hon hop som mai chaman pi khu ti dan a houbung a na ri sim am ka ti chu. Ju jo sese khu, na thi na man jong le na kive ta lou ding hi, na ju jo na nga ding. Nam sepai ho lou le lamkai ho koma suna suna jo hi di chu. Hiche chu thupi lou, houbung lamkai hon dan na pe uva, thina manna na nei ni le, na kivui lou ding ahi. Ta tuna taona manga chi ho sei ta bang uva. Houbung a na kinoro ding ahi, nau hin ju na jo uvin khosunga kona na pot ding ti leu chun, soni ni na mu dam in tin, Pakai vil na jong ngai hi ve ta. Ipi dan a limsah lou, jan ni ka ju don ka bol cha. Iti ka chu ju kijona mun ka lhun ham jong ka het le ka tang cha phat le ka ngal ji. Na jong lhung chu jang tang o. Pasal na don manam kitan nang ipi o. Khatvei la chu Tuibung a kham dan a boi sia le ka ten ka pui. Taona ni ve hung ta. Hoi pun jong hot ta, hot kin jong hot ta. Ipi da chu na don le le ham. Tuibung lhang a, ahilou lampi a mun tina taona mang lou tamu lam ka ti chu. Koi koi houbung ham ka ve tang no ju jo ho khu. A houbung chun kipho thip tang u ne. Ai chila mama. Amu le chan cha tang nang sim choi te va cha kicho sa hi na lai. Sum in i tha gam diu ahi te na mu hi. Sum lo lai bu ve dang ahi pui e. Taona manga hung kikha jong aji dang lou bu chu me. Hop som mai cham lhasam khan te tiu chu me. Ajo le houbung in phut do le pi hing pai de ti va kichau chu me. Pathen houbung phut a kei sol kha lou bu chu. Ka da sa sa hi bol sa lou bu chu. Khaipu ti pau lhang vei ti man pang hon. Houbung chu kipu. A hotel bol a puri ta ko thip pen kita la va. A boi sa sa hung kichei in tin. Hoilai ko GDS ka da ka sim ham. Na ho hi GMFI ho hi kihoupi thei khat pe um le. Ka ja cha be sen ka mit che ya kai lo. O ka kihet dei hi na kihet dei hi na. Lhagao ngailu Pathen hi a, chubanga nam ngailu le hung in tin hung pho thip tah tah. Phone a vet na che langa chu, alu lan sung ni kiman kha mi ve ta khai pu. Alu lam a khu kiman kha ngam ham ka he lo. Tunin ju joh ho, alu nochi joh ho, khamthei ne ho, bazar lunga vah deng deng a kijoh ho khu. Tunin houbung hon, mantu mutin, sutu mutin, pengthah sah utin. Chule gal a kichai nai poi, GMFDI taona chu ati poi nati le, nangho houbung a hin gong tang un o. Guitan louvin kichai louvin tao ute. Ka hung diu ahi. Hilai sese kitol utin, hung patim in lang, hiche ti tapoi ta na jo le na nung kan jui jou kei diu. Tuna keiho Pathen in eivilna adih tai ja ka panchah kheh u. Mi lhom dam ati uva dan asem u le mi tam cheh cheh. Atahsan pung cheh cheh ka lungdam sel. Mi amu chin ho chu ilong in ati vong. Abol di da hel man a chapa ji nei lou dei tai kihe ni ne. Nangin exam ha jong chu KCC ho in mun khat a program khat abol. A pastor Tuibung pastor pa. Macha cha het lou chu. Na nupa na pindan kichen na bol thei lou ni ta la nang ni pi. Pindan kichen chu thupi kei hilou. Kingailu tai kichen khom la thupi hi jing. Nangin na ka lhan doh sese chu thupi hilou pi. I kiletsah thei dan chan chan thi ma um chu. Ahi chu a pastor khat pa chun ipi sei kit a. Kei vang adang vang ka pun ahi e, a khulai mun a, thilha kilhah lhah sa un a, nam sepai ho, mi a kah a isah got hon khu ati. Nam sepai ho koma chu ka lhacha ho, tenggol in ka kou uvin e ati. Anop lou le, thisan a jong na kou ding ati chu. Ahivang a PS in, iti a kou vang, sut lai silpi a kou. Atheng ngan Reverend ngan ahi jeh uva chu aja a angailut na, cha a om a, puri ala a, akou a, anehsa Pakai koma che taute hung phachen tauvin ta, sut lai silpi a kou. Pu PS in akou khel jeh a jong boi. Hung a, jong la lunghan jong la kho, hoi kati. Tenggol in kouvin lang ada uva le. Thisan a jong kou thei hi, hiche nam hi aman thei ding Pathen alung poi ti chu la. Ama in mipha Pathen hi, sut lai silpi a. Puri jong ni chang ane ve ti chu la ha ne thei dan. Reverend Onkho chan alhai manga TCN te kom lang ana bel a. Ahi chu aman foreign a sum tampi aboipi mi chu. Ahet diu chu TCN te dong leu chu. Refugee ho, relief mam ho hi, pa lim a kap doh uva, kivahna anei u chu me sum tampi tah ho. A crore, a crore le mu ve. Hiche chu net umna chi ji uva chu aboipi. Hiche uva Pakai kouna chi sang ta lhai doh a, TCN langa net umna, wifi umna chu ka bia. Di Mangboi in Bible an kichai hung ding doh in. Pakai jin. Itin jong, ka lhagao in na vil poi, ka nge te, na ti le, he pa lo, tong to, tong to. Pathen lhagao um he ti chu ding lo. Pathen lhagao in mi avil ngai poi, second coming a hung ding. A khil dia lu ta chu la. Tunai Jesu a hung hilou pi chu. Lhagao vai hung hilou bou chu me, hung di chu me ma ta. Ijat ve ne kihil chen diu ha. Hia chu Satan in eilhem pouve, eilhem lan poi keini, ka hethei hon nai. Ajo in Lhagao Theng kiphun toh, Satan kiphun hi aboipi tauve, ame be tauve. Satan, Satan hija, Lhagao Theng, Lhagao Theng. Satan kihen tuma asei ho chu Lhagao Theng in asei ngai lou. Tuna eivil u eihoupi Pathen Lhagao Theng o hi a. Tua kan sei ho chu thilha sanga doi lhagao Satan kiman ho. Iti kiman am Pathen in ahen tuma asol ho. Amahon chu chu sei. Lhagao Theng in na nam u ka ngailui, pengthah uvin, kisemthah uvin, na nam pumpi uvin, na lung u hei uvin, kingailu uvin, kilungset uvin. Gam jong sutheng un, in jong sutheng un, ka kulbi jong hin sutheng uvin e. Ipi adei lou ahi de, nochi man hung kipe ho, thempu ho na mu ho. Khamthei kijoh a sum kani lei a kona hung kitoh ho chu kadei poi ati. Ahi chu kani lei lhung jouse ni dou u. Khamthei joh jouse ni no u. Ju hon ho jouse ni no u. Ahi jeh chun i dem u le, i dem u hi atama tama kilang hi chu. Adem atam nalai le, aboi tam nalai ti nei. Eiho changin lunglha lou a taona ha manai manpi. Lunglha lou a taopi diu. Hilai a jinu taona manga che le keng kap go. Ama chu iti tao am tile tao thei. Hilai a chate hung amau, ama chu ipi bol am tile juju. A nangho bia chu vetton thei hiuvin nang, na kijui u le kiti hi chu. Hichu chu chate naote mu talou, tuna hetchen ho agilkel a dan sa. Nikhat ni Tuibong a pat a nungah chapang ho hung u chu. Lampi a anu in achanu amu phat a chu amat tan a. Thilha houna nache lou le tia achanu chu amat tan chu. Achanu in, nang le kapan na ju don na ngah toh kah in, hiche insunga damna um ponte. Thilha hou eiho iuvin, GMFDI khu Pathen kihouna ahi. Anu toh, anu ta chu houpi. Nang le kapan ju nadon a GMFDI a thilha me nati hon chu. Adih poi, eiho in joh a thilha ahi. Insung damna dinga, nampi a dinga taona manga che kit. Na jahda le che da ta, na chate tunia pat a keiho sese ju don kakijil diu ahi. Nu le pa nabol bol i bol diu ahi. Hoitah in houpi a hung kap chu. Henu lang ka insung u ti di ta. Kanu le kapan ju don jong le khohsa ponte. Ju don chapang chapang hoi dai am jong le phoh hon poi. Ama sanga anaonu hai je che ahi ati ji ati chu kanu. Achate jong chu ajup hita chu che minu chu na. Achate chu ajup hita. Ju don pa chun 5000 pen a chanu chu lungli jong le khohsa ta. Ahivanga GMFDI chu thilha hou ahi ati. Ahi ti ngan chu bou chu puna lou di bou chu. Chule, kapuna kei in. Leimakhong lhang lang Molding kiti ho, Leimakhong kiti ho ahi. Camp crusade kaga hang. Hilai a Pathen in talent ana pe. Pastor Lamngam hin, khulang lhang khu phone abol in aga houpi in. Second coming a Jesu hung ding ta, hung hi Jesu ahi koi na tahsan uvin. Ati le tahsan tampi apun. Ka upa jeng in jong, ka u Seikhulun jeng in jong, ajah jong le, ana kingaito tin taona ana mang in tin. Anaonu keiman, akhosunga jukham camp kaga bol a, houbung revival camp kaga bol a, mi ijat pengthah ham ken kahe. Boi ipi thu um ham ti jong in dong pon Seikhulun haosa pon. Sum amu tan, ana kisan a haosa tan ahile, ama jong, lhagao lam lut sanga tahsa lam dan ho boi. Atahsan ho ijat ham khat chunga dan atangin, akithuhet dan in Pastor Lamngam hin ahoupi. Jesu chu ta hung nailou ding ahi, ahung phat nai nai poi second coming le hung le. Thilha ahi bou ve, jou ahi bou ve tin ana tilse nei le, kasopipa Seikhulun hin a backslide ta, kapuna le. Kei vang kam khat beh in dong kati. Boi thilsoh ipi ham. Houbung khosunga camp ijat beh kaga bol a, ichan gei a pan kaga la ahi, kapuna ahi. Hia chu aman dan atah le jeh in ave ho chu kicha ding. Phatchet angai in, hetchet angai. Pastor Lamngam chu cha kona jam ahi het ngai. Tang cigarette chet nalai, anop le anop nom nalai. Thupi lou ahi. Kuva toh cigarette toh kikhen lou ho thu chu la, la le. Molding a nungah khat kataopi ahi. Evangelist pun iti dan a numei pipi kamsan dang nu nahi mati le. Pastor pa kakhova tou lai jalda chai sol sol jing a, ken jong kaneh lou ahitai. Ahi chu ama thu chu lou va, lhagao chu ja kakiman a kei thu chu la. Taova Pathen doh ngai. Haosa jong dan mo tah tah hiuvin. Na ngao leiset khu nang jong feet 4 le feet 6 bou nachan diu bou chu. Chowkidar nahiuve. Tunin haosa ho kanti me pate ho pute. Janhi a pum chang kia ko pa thusim isei u chu le na Khokon pa, Molkon pa chu. Molkon a pum a nal pa chu adam tan ahile, houbung lamkai ho lunghang tauve. ECA lamkai ho lunghang tauve. Ipi dinga dam ham? Ipi dinga kisudam ham? O, nang chun taopin nang sudam tang o. Donlou dailou a nakoi uva, nilhah le nagatou uva, beri nache uva koma. Jan khat khat na ka toupi u chu ngailu a na kigel hilou pi chu me. Adam nom pa chu dam nom hi chu. GMFDI mun a dam tan, ati nal le du pa kile. Jan ni khat vini chun a upa hin aman khosunga kona nodoh ding atiuvin. Nasatah in houna toh hon press abol tauvin. Haosapu chunga, Molkon haosapu chunga kipa thu isei. Iti dan a akinodoh kona ji chu kavet le. Adam toh hut taona manga chi jeh a nodoh ding kiti chu Pathen lunglhai ding nam kinodoh la tante tin anodoh hih lai. Ama le aman study anei ngai chu na, ipi jeh a nodoh. Akhosunga numei ajonpi ham. Khosunga ju ajoh ham. Ju kham a kitom jing ham. Houin kai lou bia, houbung mipite toh kidou ham. Hiche chu le nodoh thei chu khosunga. Tua chu apha adam jeh a nodoh ding. Ipi dan a khu kadam nahi. Ipi dan a khu na kakitaosah adam nahi. Chijeh chu na kinodoh ding ta. Haosapu dinga chu thutan ha chu. A file a jih lut ngai chu. Pathen in amu chu me. Tuna chite hi kanodoh na ding. File anei tete ti chu. Khosunga kona kinodoh ding tauvin amaho in thum hi. Kanodoh na ding ajeh chu adam jeh uva kalunghang a kanodoh ahi. Haosa jousen jong lunggel nei ute kati chu. Pakai alung alhai lou le, tua galpi sanga kho hung lhung dingin, tuna nomtah a nahaosat jousen nadalhah ding chu. Gam neipa kapa hi chu, alung ahan phat le phaji lou pi chu. Nagam in gel hih ta. Haosan pan le tauva, hou lhacha ho jong nasuh dih diu chu. Keiho la haosa ho la, job card ni ting toh ka ju toh ka nungau toh ka boi uvin, nangho lhacha ho beh chi uvin ti tang u no. Na ju don diu toh, na gari cho diu toh, na nungah boipi diu toh, haosa ho jong ikal nei lou piu chu. Agam nei dan a na kigel a na kilhihsah ti pia pang dam Pathen bel tang, Pathen in kagam ahi ti chu, nagam ati lou pi chu. Khatcha koma nagam ati lou pi chu Pathen in, kagam ati chu, kagam nasuboh tauve. Pathen gam bou chu abonchan kei. Dan dihlou natah le nachunga Pathen lunghanna chu ding, nakhopi gam ding chu. Ana ve tauva. Tuna taona mang nu, taona mang pa chunga dan natah a, ju joh te, ju don te, ju kham ho limsah lou bia na ma. Atao ho chunga nodoh na ding program na kona sign nakai le, nakai ni nia pat a nagam chu kichai ta. Akichai sa katin kigel jing. Pathen thupeh nanei dam, ECA dan najui dam. Pathen thupeh najui dam, KBC dan najui dam. Hoiche chun vangam nalhun diu. Pathen thupeh chu inei diu ham, KCC te dan inei diu ham. Ikilhen diu. Pathen hetthei neipeh. Chule sopi Catherine hoa kona report khat chu inoise uve ti thu khat ahin sei uve. Hilou ahi. Noise la mama sopi Catherine ho ijat ham khat jong hilai muna hung tauvin, Pathen ahung bel tauvin, amaho houbung jong khangtou hen lang dam hen kiti e. Nana gel khel uvin kingai them u. Aneo khat Mary jong Pathen in naga ti pa ho kiphuna le kisei ji. Adang ana poi. Ka unu tah chung langa nam lamkai natong nu tan jong. Na tuna ibia lou Jesu hi adihtah ahi ti kamu chen tan. Hung ding kati le nam lamkai lentah kahi jiuvin. Eive hi ding um jeh a kahung thei lou. Jingkah nila phone a kakihou. Nikhat jong ahungin Pathen lhachapa le kei kiang ahung sot. Keini jong kakap jing. Lamkai lentah jeh vang chun kakiang un Jesu min in ahung sot. Hijeh chun koima mission kidem lou, kiloikhomna koimacha kitai tam lou, kiloikhomna jong tam mong amin jong kihe jong jai lou. Tam mong mong le ama alhangpi a KBC, KCC, ECA chu seithei a lenpi na jeh a kiminpha thu jeh a. Anoi langa pha kai dimset. Chongthu, bal thu, ipi thu thu jong dimset. Kahe jou jai lou. Press release ti vang, press ti vang, ipi ti ham jong dimset. Ka by heart jou jai lou chu. Akidan, akidan thei. Hiche lai mun a hiche phung le chang ho le beh akive poi. Nampi ngailu a, Pathen ngailu sese uva hung tao khom ahi bou. Hallelujah. Hichun chu hoi hethem utin, kilungkhat na natao nau chu, kei dinga kipana le galjona ahi. Nam dam ding idei uva, nam phat ding dei u le, kidemto louva chulai mun a i taokhom diu. Chule kouna kinei thu ahin, boina sem kit diu. Lucifer chapa, Sonneo in iti asei a. Lhani ni, ipi Seventh Day a, Baba lhani um ding. KEC ten lhani, KBC ten lhani, sei lhani. Ama khu lhani jong lou pungkah khat ding bou a kakou e. Pungkah khat Pathen thuphon hi, hung ven na, hung lut na, hung thamin kiti. Ipi la chuti kichat u. Akicha behseh uva ipi sei kit tauva. Hiche uva khu chi le doi beh na kichi chi jing e. Pathen mi ne le doi chu ipi la na kichat u. Hung tong o. Hiche uva na chi chi jing uva kei vang chi chi jing pong kate te nang. Geh na panin hung tauvin lang. Pathen lhacha neilou na title chu ve tong o. Reverend Pastor Evangelist. Na title chu jangin lang, hiche doi chu nomang tenge. Athi na pa, na ti pa no ding a na kikou a doi na kichat ti nang mun ding. Nang mun ngam lou ding hetsa neopi jong na kichat lou ding. Hibang lom lom a na kikou a na hung ngam lou. Mi ho koma chi pap hih uvin, achi pap pap khu a. Doi a bol jeh a chi chi jing jeh ta ti kit. Ami chilai a la kisah tabang mun dang am lou. Christmas jingkah chu isah mol hoi a khu kanu te ka kikhom chu. Molnom a Pastor Thinjang thupi asei. Ka lu lhu. Ipi asei vang kei na thi le. Ipi ham khat asei got vang ang chu sei thei. Hitabanga kikhop a lhung mo ka he kha he. Kha thi le ang kileo chu la. A nopmo tame, nopmo tame, a go bet di. Ka bepa Pastor Thang, Pa Thang a ka doh le sei nom. Ka bepa na chu, na chu. Ama mi a dem kit lou chu. Apha nai, apha nai. Le, ka kikhom mo chu, ka lu lhu to. Ipi khat asei khat a ka lung adon a thi. Hilai muna lhagao mei, lhagao ani tao tabang um lou chu. Ahi chu lhagao mi ho chun chiang ngai cha va hu le, dalha di nom lou. Meju ho jong in me kwan sin ji va, hung ji va. I tao chai phat le ju kit ji hu chu. Nute ja lam kha jong phal dong ta chu. Ne le chan kisu tu chan uva. Na, gangchal a hung lhai uva nung hun phat le an niang um chu me. Bazar to hon jong dukan an kha uva. Hung uva jong la hon kit u, ni lhum kei toh ho toh kimu tho, amu kibang tho. Hiche jeh a pa jong lung u dong kit in ahile, doi abol ahi chin khu la mi ati kit. Ka sei chu mai pi khu ta mi jani doi a kibol a in a kitousah sai bang ka thei da. Ka hin he na vam, ka umpi lin na. Be be mu mam. Be a mi cha si si um ding ka di va. U lin na be be. Ning cha ya u to am. Noi langa nung jong um vin tin. Amaho chunga hi, blind ho chunga hi tai dan a tah chu. Lin na jong hi, hilai muna chu la na sa na chi chi le houbung a va dan a kikoi le tan phone. Mitcha hon mitlhi lung liuva, Reverend ho dinga taona man. Pakai, ka lamkai ho, min ho chu kan tan khu hin musa na tiva tao chu la. Tao tao, tao tao. Hichea um ti bukim lou ho chunga jong dan an sem. Nanu le napa ki-eng bol ding ahi, kinolo ding ahi. Nanaopa pastor hi nang a ding ahi, nang chea chu nache ding. Amaho hi anui ja chu. Mitcho in anuisat chu. Tuni chan uva, Reverend Pastor hijat houbung hiti ti mu uva, ti bukim lou mitcho bai ho ding iti dan a, khat chan hom nabol lou ham. Tuna chana mitcho bai ho iti dan a an kam khat jong nei nehsah lou ham ati. Iti dan a mitcho bai ho dinga, kum seh le Christmas naman uva, keng mo cha cha nei chohpeh lou ham. Tuna taona kaman a, hiva ka um khu um uva, Pathen kathangvah uva, Pathen vahchoi la kasah u chu, ipi ti dan a houbung hon nama u ham ti ta. Akhuti le houbung kiti hi Pathen a ahipoi. Mitcho ho sei kan sei. Semthu houbung ho in Pathen a ahipoi ti kamu chen tai. Pakai amit u hasat na tiva taona man. Mitcho ho nasan suboi da gon u ta cha sugim u ta. Namsa talou diu, nachi talou diu hi, akhuti le nachung uva dan kitang le. Keihon chiva kahou hi Pathen ahi, sun a jan a kavahchoi u kathangvah u hi Pathen ahi. Kanun Pathen thu asei khu Bible a Pathen thu asei ahi ati. Ahi, thil chak u mitcho ho hi. Ahi chu nasan hung suboi thei, mission houbung kiti chu. Pathen aume. Aume, Pathen aume. Pathen in velhe mai hen ne. Kithamnau, ikibolnau, ana san hi ta. Jat dang ho, Meitei ho, news na sana sun a jan a, ikikah thu kithang ta ho. Lekha them a kigel, aching a kigel, Meitei ho toh relation nei nalai jong u chu me. Thuphon am ti nia chilai a CID khat ahung lut e, nodoh vo anti a. Keini kavet hon le kihechet ta. Mipi potdoh sah uva, a CID pa jong in lang a kijut phat na hung lut tauvin. Lai a hung phei a cha phone a tahan bol thei nalai. Tuna chilai mun dou a lamkai a pang. Achate kham thei a thi gam ta na ju la ne o. Hilai relief camp a Meitei ho chu sandal kachopiu, sa kachopiu, nga kachopiu a katha. Eiho langa relief camp a mo chu khat cha cha pi kha la. Hitabang chu maipha kihol a, line sem a, ikikau thuthu phai langa mi dimset nalai. Lamjathang le aloi ho kikau te. Hitabang nam mite chu hina lai u chu. Hita chu chu sudih thei lou, mi jao cha lou, hichu khoel lou, Meitei Pathen hou lou, ikikah thu news a bol le leu. Jachat um lou ong. Ahi chu ang puna thei lou chun nam kangailui ti chu jou. Seite tame tuni vang kalung aha mong mong e. Hibang lom lom a Pathen ingailu uva ipi ti le hita hi boi. Christmas chung khaten nang ana hiau tin. Sangkholeng kia hung gam le le vin. Diabol Satan a kilhep lhah sa hon ati jong ana ngai ve. Satan in eilhep hon ahipoi, keini jong Satan chu kama. Tunin Lhagao Theng kiphona, Pathen Lhagao in kingailutna kilungset ding, nama dinga asei hi, khatcha hai in tapoi. Asei ngei ngei, asei a tikit. Nanam u kasem tup toh kadalha. Aning aning a mi hi suboi a sugichat na, khosunga chen dan toh, houbung dan sin thua kana, mi hi sol talou ding ati uvin. Lhagao miten chu pan kihah asa pouve. Hileiset a special in nangin ivui lou le chun kivui na ding hah ngai. Ihung ui phat le min thei dan tin vui doh ta. Akona ui chu koi koi ding ahi ta. Ahilou le vacha te ni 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 chai ta ta. Thi kicha Pathen kihou ngai ta. Na thi niu la kavui lou ding ahi ve. Number 4 la thi ho jong khu. Oh, lainat talou thingsa na vui. Ju e dinga thi ho jong khu. Ahi chu ma sangkhol chul khat chu ki ahi chu kin thupi ta chu man phat khol le van gam lut dan a kigel chu dihlou chu. Tuna na vui special a na vui ho chu van gam lhung ding nam na ngaito kha lou ham kati chu. Ngaito tang a thi masang chun pengthah sah tange. GMFDI lhagao puna na kitohna thupi pen counseling. Kau kimana kinodoh a jao le counseling a kitu. Tuna phapona nai sai poina diu ho kau ho hi jiu. Ka pho jiu chu keinin kau ho mama kiphong jina. Nungah chapang nungah chun. Hoilang lang aviang kisei da tan tin. Ka lhat nom nau ko jong ane ti keiho tabang tam ta dong ka ha lhat. Ka kithu ji ve ti sa, ka kithu ho min an sei ti thasi. Tuna chulai a ngam ta kipa ta lasa ding thei lou, lasa hung ngam lou, akikou jong la ding ngam lou a, mi dem dem ho jong keiho mi hi. Hilai mun theng in lai lasa hi hahsa ve. Khat le nin jong hung sa ve, avel in ading ngam kit te hi ve. Thusei ho jong, hilai a phatsa ding diu hahsa uvin, kiphinna ding, kilepna ding ahol uvin, nadem uvin, hilai mun dalha jong hon ve. Keinin kasei hilou pa chu. Kasiat chil ding ahi. Taona mei hi ahat nin, atheng lou ho dingin ahat. Keiho kom thei ji pouve ti chu jou hilou chu. Hia chu tunin kachang seh hon hijongleng, nampi a dinga katao in kaga hon. Kachanga nakigel lha natong kai hon. Keini seh seh tao jongle khohpoi, nabon uvin pulchai kei uvin khoh kasapoi. Pathen in kounau chu ihet chila, tonsot gamchan le ti ihet jeh a chu kihangsan. Adamchan vai taona tui cheh, tui cheh jeng. Asugenthei tamchan vai taona tui cheh, tui cheh jeng. Jani a songdoh a panin, haosa hon songdoh a lai taona manga hung jipa chu akouvin. Cha omsa uvin, taona manga kache ni ngaidam in tin haosa koma ngaidam in kithu. Houbung dan toh, khosung dan toh kitoh louvin gamtai a ta ngaidam akithumsa. Hiche chadon ho le, hiche va ngaidam kithumsa, hiche song ka diary a kajih lou. Pathen an tunam chi khopi a chu, lhagao mang kisem am, lhagao mi kisem am kavet u. Hiche ho chadon thei haosa kiti chu itobang lunggel anei ti. Molkon haosapu chu pachat um chu. Kagel gel le mihing khat adam jeh a, taona man jeh a, khosunga nodoh ding kiti chu. Miching hi chu lhagao mi chu hetdoh hi chu. Songdoh haosapu jong ana kigel kha. Khatvei nilhah chun cha omsa. Hilai taona mangpa chun ngaidam akithum. Henu, chenna ding, khosahna ding, nei ngaitopi na kahung doh dei tai ati. Tai kho lin lin ho jat a kihoupi ngai intin, an nodoh lom lom ho dinga, Kuki gam lin ta ong nalai e. In sang 20 chenna thei kei nin jong gam kanei. Amen. Olmo hih uvin kati. Akena janga hoina kisa le sang 20 val kicheng thei ding. Pathen eipeh hon gam a. Kholin tah tah ho jong naicha cha na dimset in olmo lou ding ahi. Taona man jeh a kinodoh mihing kiti chu vana san ding a lallukhuh len ahi. Vangam ni lei nodoh ho toh kitou khom ding kati. Anop ti dan na. Kiche khom ding la thutan nang kiding khom ding nom di ta ho kati. Hitobang chang kha ho chu mi vangpha nei ve. Hapan kipah ve. Tate nupa chu hung doh dingin amonin. Hilai muna kei koma, hi tipkim lou ho um jeh a hi mun hi ong pon na. Chenna thei lai a tou jong haosa upa dimset. Dimset. Lungneo hih ding kati. Eiho hin houbung hi phut tale tiu hi a kiphut nom lou chu. Tuna Pakai hou chi Pathen houbung chu. Thu ngai talou amsa. Jesu Christa tahsan a, Jesu mina tao khom ho chu, kiloikhomna chu houbung kiti. Pathen chenna in theng ti ta chu kei a um ta. Chi Pathen chenna in theng houin ti ta kei a um tan, nang a um tan. Hiche ho sese kiloikhomna in chu houin iti ve. Khutna kisa houin. Hiche khutna kisa houin chu i dalha le bongkul hi jeng. Phailanga houin ho khu kive le kelcha ho bong ho kul ta ve ta. Houin hi talou pi chu la. Avang Pakai houin ti ta chi hi mang thei lou. Koima chan a sumang thei lou, koima chan a ladoh thei lou Pathen houin ahi. Hiche nei jun Pathen thangvah in lang. Hiche houin a chu Pakai toh na kihou jing kei chu houin kai nei chu la. JMFDI hou houin kai nei. Na houin a Pakai toh chun na kihou jing e. Amen. Houin dihtah i nei nauve. Khutna kisa hon kikang la khoh poi. Hichun tuni hin gel u tin namdamna ding i dei uva le nam lamkai hon lunggel thah nei. Jou le nalai kidemnau pailha u tin. Hiche JMFDI muna Pakai in hung vil nau hi. Lungset tah in avel in athat hin sei kit ing kati. Janin KBC a i pau. Tua lamkai lianpen pa chu mi khat akihou. Adang jouse chu kahethem na. Min asei le ache ho sese khu, doi a bol ngol ati khu kakichai. KBC a lianpen pa kichai le dang hoi te ta ding. EC a lianpen pa ni pi sei kinam. Ahiva kache chu le sum lhom le houbung hung thi de hi. Haosa ijat ham khat jevin, Songgil haosapu chunga jong kipa thu khat sei de. Haosa ho phabep hi che uva, Hon kai ho hi daldoh taute, nodoh taute, laimun a taona mang ho hi kati. Songgil haosapu nite donbut nam. Aju ne, aju don ho number 4 jo ho lou chang a kive ho ban kinodoh khalou a, ataona mang ho chu iti nodoh diu ham ati. Songgil haosapu chunga kipa thu sa min chu kahei kit ta. Jail hung ding pa, jail hung ding chunga kipa thu sa. Jail na chu na. Ahung lou thupi lou. Nidang a ama jong program seh le ka ucha na ka lam phu mana ka tao khom. Kem seh jong le tibukim lou ho tilkhou a taona manpi a pang ahi. Tuchung thuphon a hi ECA langa lamkai khat atoh le, o kha hi. Ahivangin thil ahet khen thei ding ka tahsan. I khosung uva ju ju hi jat nama, ju don hi jat nama um dan chu. Pathen deilou a hinkho mang dimset a kinodoh lou a, min taona mang a iti kinodoh ding ham ati le haosa ho toh kinungle ta. Ama hi hajal a jal dan. Nam sepai Laiveng pupa, Pu Zogam pa koma jong kache uva. Hilai hi sumang tauvin kati, bom khih tauvin kati kajong. Namu jouseu sumang ding nasei u, ju jo ho jong sumang ding, ju jo lou ding, ju don jong namau, ju ne jong namau, thil jo jong namau, taona mang jong namau, lasa jong namau, ahita mi bol jouse namau ham ati. Akibol jouse namau a ipi chu naphatsah u ham. Amin bol ding, ahin mitlhi longa tao a ipi chu nasumang got ham. Sumang ding nahet lou ham ta donbut. Sumang ding tam hi me. Sumang ding tam a tam hi me. Ei chu ipi a nasumang ding mi genthei ta tao uva ti. Zogam pa jong Pathen in thangvah. Thum vei ahung tauve ti chu. Jukham ho. Migilou ho, icha inao mama ho. Ahilai sumang da kajol dan. Ama jong niseh a eikikhoppi uva, eiumpi jiuvin Pathen in thangvah. Aitipi a chu, iham gam ta chu. Demlal a phone khat jong keiho group khat a kamun kakipah. Sei ding bol ding helou le najong toh kitou pha. Taona mang ho thu in sei tahen, namai kha ding ati. Nam sepai khat in pastor khat, houlhacha khat kei tai tai pho chu kikhai ni le nop jo chu. Najong toh kitung thim be le. Adih asei chu. Dem ding tam hila. Tuibong lhanga chu jo jouse khu phoh thip in angasah tau ne. Ahi chu kha dem lou pi uva. Engse bol ho dem lou pi uva. Hijeh chun Pathen in alunggel adih jeh a tu chunga Tuibong khopi pi ti chu. Seidoh hi kata chong seidoh tang kate. Bom ase gu nu chu khat pa hung nia chu. Bom mantam tah. Mi javal thina da bom ase gu chu Tuibong. Hilai a kise le nop lou jeh a ama bazar sung jong ase lou chu Pathen. Zogam pan Pathen ahet jeh chu. Ipi asei tauvam, kiging uvin. Bom nasatah a gontup sao se ding in aum tai. Ipi hung ti tam, asap bol jong bol asei ta chu. Ajing athai a chapang pa bom asesah chu ama ama kisei. Keiho lah a kisei ta. Sum eikipe a, eisesah got ahiuvin. Hilanga Zogam pa atou a taona man chu amu phat uvin, agicha uvin bol ngam ahi tapoi tin kajam ta. Amaho a kona report kimu chu. Eimi thengsah chu ama. Apun a kei ama. Ipi ding ahi ta hi, kati jai ti chu la. Chubanga kigong tup chan ta bom ho jong kisutup ta. Bom koi go chun Zogam pa chu kakicha jong kati hung jan Pathen nel a mu chu. Kana toh chu kanga ta, khuti lou le building ho a noi a mi javal thi. Bom neo ha ha ha. Hiche chu akoi masang ma chulai a, akiphung thilha chu asei. Thilha thusei tahsan lou. Thilha nati ti uva. Athilha na natoh diu a kiseidoh thei chu Pathen cha ihinau chu. Eikicha jeh uva seidoh chu me Pathen mite chu. Ikiang toh noi uva ichut pha jeh uva chu, amo le amo kiphung u chu me. Ahi chulai tah chu nalungdon nau chu me. Lungdong tahih uvin. Tua jong mabana thil hung lhun in nikhat nin ahung in, kao khat kaman hon in, kao leng khat asei ta. Tohgon ijakai ngaito jouse asei ta chu. Nana mu jou doh ding jong phabep a kigong tup um ta. Nana mu ngailu lou jou doh ding. Na galmi teu toh kihouto a, alenpen khat tuh gu jong um tai. Phai langa tua hi agu a, na gal teu la pansa jong naho mi um tai. Keiho toh kakiheto jing le thilha kao kahi jin. Gal lang mopo kahi jin kahe. Tujan a taona kaman u chu, nam lamkai ho, nam sepai ho ding. Gal hi puh teng a um ta chu tai. Chang khat in peng ati le, tu chu ngai jam u chu anep te. Ha, jam ai jam u. Ka kho, ka kho, ka houbung, ka houbung nati chu. Khat cha ta bong bong hung pang ding chu. Pathen lungdei hinkho mang u tin, kingailu u tin, kidem pou tin, Pathen ipi sem lunglut tah in ngai u te kati. Thu kiphong khun a maran dan a sei lou, pi chu Pathen lhagao i vil. Asei sasa sei ka ngai kho. Ka ngailu ve ti chu sei sasa hi chu. Na gal u ka tu tange ti kho sei sasa hi chu. Adang jong asei khu la. Hitiuvin khatiuvin van mite kipa dan, kipa lou dan. Abona sei khu la. Hiche khu i jui uva i tahsan uva. Phat tah tah i ngai u ngai e. Kan sei sot tan, tampi ka hilchetna mong mong nei da ka hung din jing chu. Tunin i boinau adang ahipon abul a, Bible a ana sim doh chai. Acts bung 4 chang 16 a pat a 20 chan a i sim u chu. Hiche chu abul e. Amaho bol tabang la akibol thei tapon, bolmo kidang abol tauvin, thu jouse la he tauvin, hia chu ilo ding ham tia alunggel uva committee tou chu chu va houhil ho hi, lamkai ho hi. Ahile dan tang utin amani hi man utin, ahile le Jesu mong mong chu amin phah louna dingin sei taute. Jesu min phah uvin ti taute ati uva, hiche Peter le John chu mat tuma, atahsan jouse chu tun suhthip dia go chu. Amipi hon, kamu seilou thei kahi pouve, thip thei taponge ati uva, tuna eiho tabang a ipeng kit. Houhil ho lamkai hon suhthip taute, vet in koi utin, dan pohsa utin khosunga noro taute ati. I noro jou lou, i noro tata vo. Ipi lhung am viau te kati chu me. Ahinla amaho hi atahsan u dat cheh cheh in ati. Ahat cheh cheh uvin ati chu. Ajeh chu amu chet phat uva chu, kikhopna lamlen dung nasan a peng ta chu Peter hin. Jesu chu Pathen ahi tia asei. Ama tilou a huhhingna dang min dang aumpoi tia asap thotho. Ahi chu ama cheh cheh u chu. Ahi chu Jesu chu huhhingna umlou le kei jong lamkai khat kahi me, thempu kahi me, kei koma hung tong ati hi chu. Ahivang amahon Jesu chu hinna lampi ahi, ama hi Jesu hi Pathen mong mong ahi, ama tailou dang umpoi tia asap thotho. Tuna GMFDI hon kisam thotho. Nikhat na na jo nupi khat na kini lou chu nasa chu na tei bu pa la la kachi chu. Vo Chinkholam hou a. Chinkholam kahou kha hi ve, Mulam kamu kha he ti chan kachi tan ati. Taona na ka jao ji he. Jesu mina nampi a dinga ka nam a ding le, kei a dinga ka Pathen koma tao ka na i tho jao. Vo second Chinkholam. Ami phinu jong mi ja na ma. Ima ama de Chinkholam ho. Nila kana song a, lai kikhom khom jing pa jing chu phone a kon ma ka. Vo Chinkholam kini nei nu ka jipa hung kipui tan ne. Phone a. Achi va chan kul kina. He vo, kamu a sisi ngaidam u vo. Haosa ni man uva le kalunghang behseh a, ngaidam chai om sa ji va ji ta chu kahung ha mai ve. Vai vo vo ni na sei no. An houpi le ngaidam an kithum gam chu. Ahi ta chu ji chai hou gam u ta chu, Chinkholam hou a chi ho chu. Hilai a Pathen thu phong in kei jong i ja lou, kei ministry GMFDI chu. Hichan a chu na dou lou, mitchol vai jou a du ho ministry bou. Tuna ei vil u hi Pathen lhagao a o nampi a vil hi chu. Lai kang chu he khan thei ta. Ipi a GMFDI na mo mo ha. GMFDI te ding seh seh a hung lou pu chu Pathen chu. Kioimit chu Gospel Ministry for Disabilities India kiti. GMFDI chu. Pathen Lhagao vin na ta pum khia kikhi bou. Amun a ja thu ja, i nampi diu vang bou chu Pathen. Hia chu tuna i doudal ho jouse, hiche Bible chang ana sim tau na tha pang. Na tha pang. Kitoh chan hen chu. Tuna adoudal u hi Jesu ahin, GMFDI min Chinkholam min Thanglinsei min pha jongle, keiho kana pouve. Hingjing Pathen adou, hingjing Pathen toh kihou ding. Pathen in donbut soh kei navinte. Ama son neo chapang pa khun mi min lhai jat jat in tin. Euvin tin aja jong umlou. Amaho Seventh Day a khu kijana jong kijil lou ham kahe. Abon vai ta khu ham ham kahet lou. Ahoubung ho jong khu aphatna u le dalheh le toh ama lut u. ECI a na kiu thim thim le ti tete diu. Adada ding chu tabanga bebhal neilou. Asun ajan a thil dang boipi talou a. Lou nia min doctor in bed rest pe a. Asun ajan a man GMFDI na sim ko. Atahsa al al lheh ji ati chu kau leng pa chu. Kum chol in achol ji ati. Ahivang a khu Thangtom a. Hilanga viewers ahol chu lhagao thum ta. Subscribe na bol uva na view piu uva dei. Tukal GMFDI group a khun. Aven um tan tan nam la download un lang ajo le na bol uva view na piu la tam val sum a ham. Alu la pum ven in vet pi hi ka ti kon khat chan ka vet ngai lou. Pum ven a vet lou di chu vet pi lou di chu. Jan ni dunga video khat an sim khu mi 2000 lou tu chan. GMFDI an dam na tu na pe pe na 30000 hin. Ahi chu ka boipi. Sun neo jing jong hun taopi u tin. Alung jong aneo in, amin jong aneo in. Damlou kijen ahin, bed rest ahi bou. Pathen o aja a damna nei a, hung kile doh a nikho khat le chilai mun a, a testimony an sei ding khu ka ngah a. Hia chu lamkai ho, adin houhil, houhil ho, houhil mipui ho, Reverend Pastor ho le het ding chu. I nam gal jong akichai nai pon, nampi dinga taona, gal um lai tah, gal kichai nailou, na gal u katu kha pi ve, na hon in na gal akichai te tu, asei khu alah ji het ngai chu. Gal mong mong kichai tai ati ta, pang tu la pi asa ta kit chu. Tu chan i gal u ei kham piu le, nom tai tai thei gal kichai hi chu nam dan chu. Ei tu ki piu, i masang u sa that nalai. I jot diu vat nalai. Pakai alung alhai lou le chu sanga khoh chi hung nalai. Natna hi sijat chom chom jong hung lang nalai ding ahi. Hichun atahsan kham hon lunggil tah in Pathen bel utin, houhil hon jong, na mi sugenthei u. Gamdang a tulai tah hin, gamdang a Christian ho kisugenthei. Jan hou jong ka loi ho, kikhopna, Punjab a houin khat asusim u na ba, police hoi tina ding uvin asusim sa, asusim phat chin chin ati. Achi tah tah chu ka thi ma chu. Ding mai mai o. I mi lianpen pau, India gam a lianpen pa chu houin sung khat na lut in. Na, akicha khat um tina chu. Akicha pan amuna dinga chu houin sung khat na galut hi a. Ama houin sunga lut kah chu adang sese houin dang chu suhset. Achalah dan chu namu uva. Ama chu houin kai dan a khu gamdang a pan amu dinga khu kipost kit chu. Na, ahivanga chu hilanga hi adang sese houin asuhset uva. Christian ho suhgim uva. Khat pa ding chun pastor pa lolam mana eng bol chu. Hichea chu mi tampi a eu ho khu Christian lou Hindu mama lunghang a eu. Min Pathen houva taona manga hiche tah kalu pan ipi dan a suboi ham. Ipi dan min la sa kipa Hindustan dan toh kitoh lou ham kipa chu. Taona man chu Hindustan dan toh kitoh lou a ipi dan a bom tia eu ho khu. Hindu mama hi. Thei uva, Pathen in atildoh na chu. Tulai tah sipsei non gamdang a Christian dou hon, Christian ho hasoh a sugenthei. Hilanga hung lut thei lou jeh uva, hilanga pastor hon, Christian ho hasoh a sugenthei. Hou lhacha hon. Title nei ho, lon nei ho hon. Gamdang a khu Pathen hilou hon. Pathen houlou hon Christian hi sugenthei. Tuna eiho gam a taona manga Pathen hou ho sugenthei chu pastor ho hou lhacha. A title ho kibang tan. Ni nunung teng le Bible in asei jong guilhung tan ahi. Christian dou akipan tan, Pathen hou kham akipan tan, taona mang kham akipan tan, Pathen dou akipan ta i gam uva. Taokhomna, la kisahna, nampi a dinga taona kha akipan tai. Koi ho ham, Kolgam a Christian dou ho ahipoi. I gam uva Kuki len a, Kuki gam a, hou lhacha kati, hou hil hon, Pathen hou kham pan tauve. Amaho sim dan hou dingin i jol tauve. Amahon asemthu dan ho chepi ding ati tauve. Lungna chima free a Pathen hou ding anom tapouve. Pathen hung vaihom intin, tuna Christian hi jeh le taona hi jeh a, ei sugim u, Pathen lhacha ho jong Pathen in adonbut ding. Achung uva eu ding jong, Pathen helou ho hin koi nante. Hin dong nauvinte, Hindu Muslim hon, pastor ho, hin dong uvinte. Taona man chonset ham, lasah chonset ham, ipi dia nama u ham ati ni le, iti nadonbut ta diu vem? Pakai in asei ding mi hin koi nante. Tunin i hou lhacha ho ding jong tao u hitin. Mimal in jong geldoh jing u hitin. Christian dou ho Manipur jong, Churachandpur jong hung lhung tauve. Hichun amaho ding jong tao utin, in amaho dama i bon uva Pathen gam i lhun theina ding jong tao u hitin. Lunggil tah in sot lheh tah le taona tun kan la sot mong mong hin, nei hethem un lang, chomcha sot lou taokhomna ga nei utin. Tuna point hung kipe sese ding chun taochaina keiman neng kati phat chaina u tante. Lunggil in ana tao u hite. Peter le John dou ho hou hil ho chu, amaho dan a kisong ho dingin tao u hite. Tuna Pathen lhagao o toh Satan o hekhen thei lou ho dingin tao u hite. Oh, hallelujah. Amen. Tahsa panin, damna toh nei kiledoh sauvin, damna toh nei kiledoh sauvin Pakai. Ka hinkho a nangma kichoi Boi le kau kiman ho, Satan ho, ka kiang ka noi vang ahile, ka thunoi vang ahi dan nei hetsah uvin. Pathen loupina hung changin. Mina o nei jasah uvin. Pathen lhagao in nei vil nau uvin. Thil thei nei pena. Son neo le mo, khan thei nei pena. O Jesu nangma loupina. Nangma loupina hung changin. Ka chung cheh uva nangma hung changin. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah, Pa, nang kahin thangvah uve. Leiya mihinga nahung laiya eilhatdoh diuvin nahung nia panin vannoiya boina lhung e. Nangma tahsan le tahsan louvin tuni chanin kache nalai uvin. Jesu chu Pathen ahipoi tia pang ho tuni chanin apang nalai uve. Gamthip gamlhunga kigel a, Jesu chu Juda gollhang ahi, Pathen ahipoi tia pang jong tuni chanin um nalai. Tunin lhagao vin neihung vil uvin, hiche Pakai ahipoi tin. O, atamjo ten ahi katiuvin tin kaboi kit tauvin. Nangma hung vaihom in. Tahsan jal a sunggimna chang ho tunin kahin taopeh uve. Gamdanga milim hou hon Christian ho sugenthei uve. Kagam uva huhil ho, houlhacha hon Christian ho isugenthei uve. Pakai nangma hung vaihom in. Ijakai musoh hesoh Pathen chu loupina hung chan. Hilai muna Pathen nangin nasuhdam jeh a khosunga kinodoh go. Hilai muna nam a ding le na anga hung tao jeh a, khosung le houbunga kinodoh go ho nangin namusoh kei. Hiche houbung hoa chu, nanga kona hintui chu put lou ding hetsah. Na o hin jahsah tin katao. Tuni dam a nei kimuto sah uva na maicham kabel khom nau. Kalhinlel nau bul a pat a atop chan kabol khen ding ngaidam in lang, na loupina la kaseidoh phatthei boh diuvin Nazareth Jesu min in kahung tao. Mipi ho natouna lai tadiu vo, announce neocha. Tuni lha hi ahung nom chan na, atou thei chan tou khom utin jan le taokhomna inei diu. Jing nikho jong hi phatah tah a Pathen in kum lhunga eipui nau na. Lhagao an neh neh jong nei utin, tahsa jong tichun akipe doh doh le, chasan chauna kiom a don khom thei ham ngaito hitin, aphat dungjuiyin, jingsun jong program nomtah iman diu, chule tujan jong, nungah gollhang ho jong ahithei le, lamkol ho jong bol a, nomtah kipah tah a Pathen na hung kham kham in, houbung a program nei a um ho chu kho pon, houbung lang jong poimo ahin na, a-ong lha hung nom chan lha teng le, an neh chai pung 8 le kipan u te na. Ahile pung 7 ti diu ham, pung ijat nadei uvam o? Pung 7 in kipan u tin. Hilai a taokhomna ana nei u te ti chu hetsahna kahin nei pai pai ahi. Jinga timing chu angai ngai in mang u te.